nep hin ding ka ngah e. Amen. Sochatna hin kem lou. Na gam nom ka ngai e. Na lungset kinem e. Pathen kamcheng 31/1/2026. Nikho a ihoupi nau 25 le 26 kahin simdoh nom e. Tonsotna mit theilou, keiya kona lhagao mei natiu chu ahibouve. Tuni kathupeh nit a lhagao mei tia panla ho nikhat tengle natu nachate ho kakitepna phattheina hung chang uva, hiche phattheina ho hi hoiya hung kon ham tia ahin khol diu. Chuni tengle kapu kapate hon lhagao mei anati jeh uva, hiche phattheina hi changa kahiuve ti ahin geldoh diu ahi. Hiche nikho teng chule tunia napanlahna ho hi nahin sin uva, hiche nikho teng chule tunia hethem theilou hon, o iti kisih a hung kisih diu hitam? Natu nachateu chunga muthei changa phattheina kikhehna kahin koi ding ahin, hiche nikho teng chule tunia napanlahna ho nahin sit diu ahi nalaiye. Pathen in ichan cheh uva din phatthei boh hen. Tuni phat mang ding Doctor Hegin. Hiti hin Pathen vahchoi la sa ding, nungah Boikim, nungah Chichin, Blind Band ho, chule nungah Ngaikim, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Pathen koma taona mang ding hijeh chun taona point ijat ham kahin gong in choi tao diu ahin, kahin phonlhah ding ahi. Vel 123 counseling class, mi 40 chunglam a pangin, lolhing tah in chaina min, Pathen koma kipa thu sei utin, nikho 9 tuni hi, nikho 9 chan, taona mei tikhomnau nikho ahin, Pathen koma kipa thu sei ute. Litan lang, adeh a chulai muna taona hung ho a konin taona ngaichauvin, tuni jingkah in kakihou lhonin, tuchan geiyin, alang alanga boina umpon, hitin lungmong selin kakichol nauve, atiuvin. Sareikhong lang lhang hi galmi teu chu um ahinla, in a um ho chu kihal be nailou in aseiyin, hichun boina ho, Pathen in eituh tangpi jing nadiuvin Pathen henga taona manpi ute. Chule agam alhang hon jong Pathen bel a, Pathen kom naina le Pathen henga taona manna man theina diuvin taona neipi ute. Nam sunga lhagao mangthai ho, lhagao a hinna aneina ding le, chule huhdoh ding Pathen lhacha dihtah, lhagao mangthai ngailu, Pathen in eipeh nadiuvin taona namang utin. Nam sunga khat le khat kingailutna umna ding, sah le dhang, ham le pao a ikikhen ho jouse abeina ding jong Pathen henga taona mang utin. Taochaina hi Pastor Seiboi Guite, amanin neipeh uvin tin, ihithei dan cheh in Pathen henga kipa thu seina le kahin sei ho, taona point ho din taona mang taute. Kakipah uve Pakai. Nalungset, naloupina neimusah jing uva, tunia jong Pakai, hiche lai muna nikho jako chan gei ho, Pakai, nangma vahchoi thei ding, nangma anga tao thei dinga, hitobang phat pha damna pha tunia sujom kit thei dan neikoi tah jeh uvin. Hallelujah, ka Pathen nang kathangvah uve. Nami Israel te chu Pakai, meibol le Pakai, meilhanga nasoh Mosi mangcha nanipui. Pakai, keiho nangma na-o tah a nang neipui u. Vo Pakai, anom behseh jing, hallelujah, nang kathangvah uve. Pakai, hiti tobanga nami Israel te jong nanipui lou ahin, keiho vang Pakai, aphat aphat na nang na-o tah a nahung vil uva. O, hiche tomb sunga jong Pakai, tuni nikho chan geiya jong nikho jako chan geiya, Pakai, nangma vahchoi thei neikoi. Hallelujah. Hallelujah ka Pathen. Hallelujah ka Pathen. Sangtah in nangma kathangvah uve Hepa. Pakai, hechen le veng Hepa, tuna hi idang kangai diu ham, Pakai. Idang kasei diu ham, idang kangaito diu ham, Pakai. Nangin tahsa kangaichat jouseu jong Pakai, keima khut a koijin, keiman bol nange natin Pakai. Hepa. O tahsa le lhagao va Pakai, keiho dinga hi kisungsepa Pathen nangma kavahchoi uve Pakai. Tunia jong Pakai, nei ngansena u neo neo te hin sujom thei neikoi jin. Jan hi jinga jong nikho 123 counseling te ho chain um thei in nang kathangvah uve. Nalhacha te ho mangchan Pakai aseidoh diuva nadei cheng te ho aseidoh tauvin. Aja jouse le nikho 123 sunga counseling kibolna thu ja jouse Pakai, alungthim sunga muchi phatah banga nang nakisah dinga jong katao u ahi. Tunin Pakai nangma houkhom kahung kitao uve, nangma vahchoi la hin sa ding te, nathu muna hung ding ding te, conduct ding le mipi ho jouse le kaphan ho. O Pakai, naloupina dinga kipah mong monga, nangma loupina ding mong monga, Pakai nangma vahchoina mong monga, ijakai naloupina dinga kimanchah lhah theina diuvin, Pakai kamauva nangman neipuiuvin tia thangvah toh thoa ka Pakai Nazareth Jesu mina kahung kilhan u ahi. Amen. Pathen vahchoi la sa dingin nungah Boikim le nungah Chichin mani phat kan pe e. Hello. Pathen vahchoina dingin achungnung pen tila kan sa te. Mipi jouse sunpha. Pathen vahchoina dingin leiset hi ka in nom ahipoi ti la chun sang e. Khut na beng ute. Tua hi blind band ho Pathen vahchoi la sa ding ahiuvin. Tunin Pathen i vahchoi nau mun a jong amahon nikho seh in keyboard ahin, bass and lead ahin, chule drum ahin. Abonchan amahon ei lead jing uvin. Amaho jouse kipapi u vetsahna khut ana beng kit ute. Amaho hin kho mu lou vang uva, ama jouse lhagao a eiho sanga mit hah jo ahiuvin, kipapi um lheh jeng uvin. Amaho jal a vel vel Pathen i thangvah uvin. Evangelist nu jong seijin, silai mun a tibukim lou kampi ho lah hi, khomu lou ho hi aphapen uve ti. Ahivang amaho hin nungah hoi het mai thei u ahi o. Nungah ho hin kichih thei uvin lang gollhang hoi tah tah uvin. Kho mu lou vang uva hiche drum jong hi ahung lhun nilhah Bempu le Kakai in Evangelist te in ahin choh lhung ahung lhun nilhah hin ahong doh lhon in. Ahon doh lhon chun lah doh doh chun min sei toh kop lhon e. Video jong um ding ahin. Achih nau jong hi phah jou jou ahipoi. Amaho jouse kipapi uvin. Tun Pathen vahchoi la sa ding amaho kou utin amaho ahin chai chai le Ngaikim in ahin sah pai pai ding ahin. Hiche sunga hin Pathen lenggam nan tongkhom kit utin. Ani khoseh a taona mang le phatseh a chulai mun hi mei mit thei lou hijeh in, thao ho hi hapta seh a hi hung doh tauvo. Hin kai doh vo, koi koi nei vam. Gollhang ho. Asa ding hung doh no tang o. Blind band ama jao dan ahi. Thao jong phatseh a kichoh jing u ahin, chule adang dang phenain ahin. Lai mun a dinga hi phatseh a i tohkhom ho hi kijang jing ahi ti i sumil louvin. Pathen lenggam natohna i khut ahin keh pou tin, kiphalna khamkham ahin tongkhom, ahin dongkhom, ahin pekhom u te. Ti chu avel a hetsahna le tipna kanei nai uve. Hello. Vahchoi la kahin sah masangin Bible chang khat, sim nom Bible chang khat in simdoh ta ding e. Sam labu 59 chang 16. Ken vang na thahat vahchoi la sang ting, jingkah seh le na lungset long long vahchoi la, o thong Jesu a kasah jing ding ahi. Ijeh inem itile, nangma hi kei din kagenthei hesoh nikhon, kakulpi le kakisonnan napang jinge. Sam labu 59 chang 16. Pathen in tuting abonchauva din phattheiboh peh un lang, ken vahchoi la kahin sah ding chu ahile, Kalhing e kei a nahi ti la chu kahin sah ding ahi. Thildang ho jouse sangin jong nang kanei hi kakipah. Chi hi ei khat e. Pathen vahchoina dingin Van Gam Ngaina Jeila ti la chun sange. Jesu thisan vanga kachan ding gam, van gam ngaina Jeila. Pathen vahchoi la isahpeh u blind band ho ahin, nungah Ngaikim ahi. Achom diuvin, Pathen vahchoi la isahpeh uvin tunin. Amaho jouse kipa vetsahna khut ana beng kit ute. Pathen in mangcha jam jing u hen lang, ama vahchoi dingin phat aban ina chal diu ahitan. Doctor Pu phat ipe masang uvin, imai lang uva lamlen hi government a konin asatah in eisunpeh uvin. I gari parking nau mun hi ivet na le, tu hi gujuh lou lai jeh in ahul thet in, anop in aboi pon. Ahithei le lai kimvel ho, gari parking bolna jouseu hi cement kisun thei leu hen dei umin. Lamkai ho hung kija tun tin, phaisah uva le nadong khom utin. Hiche hi gujuh kah in bol diu hen ti deisahna kanei in, ani khat na le WhatsApp group lah jong ipanna thei khamkham a pang dingin GPay number hon kipen tin, ichan bol leu hen ti chu, adeh a gari nei ho deh deh hi deisah diu tahsan umin. Tuni in bonchauva ina pankhom diuvin tepna kanei uvin. Doctor Pu phat ipe diu ahitan, ama ipe masang uvin ibonchan ana dingkhom kit utin. Pathen eiho dingin apha behseh in, nikho jako jen eimapui uvin, eiho hatna le eiho panlahna vang ahipon, Pathen mapuina jal a tuni chan gei taokhomna pang jing thei hijeh uvin, tao jing thei hijeh uvin Pathen thangvahna, Pathen loupina ana samphong utin, Pakai phai kati le eiho dingin, tin ana sam utin na. Nakigin tauvam? Pakai phai eiho dingin. Hallelujah. Amen. Doctor Pu Pathen kithopina phat mang dingin phat ipe tauve. Taute. Pakai, nang nei lungset uva, tuni kho a jong, Pakai, na anga vanmite toh, Hepa, vantil ho toh, nangma vahchoi la sakhoma, nangma houkhoma. Pakai, nangma toh kipolkhomna phat, pha neipeh jal uvin namin kathangvah e. Pakai, thil dang jouse sangin, nang kanei hi, Pakai, kei dinga kakipana pen, kalungmonna pen ahi e. Kapen a pat a, kachunga thil hung lah lah a loupi pen chu Pakai, nangma ka Pakai Jesu Christa kalunga nahung chen a. Pakai, nanga hinna kanei hi, kei dinga kahin lo pen le kavangphatna pen ahi e. Pakai, vannoi thil loupina hon kipa lungmonna chamkim ima eipe thei poi. Nangma lhagao kasunga chengbou in lungmonna kipana eipe ahi e. Hepa, hitobang chanvou neichan jal in namin kathangvah e. Pakai, hitobang chanvou changa, Pakai kipa jeh hi a, nangma toh kipolkhom nop dan hi a, Pakai chilai muna. Koima kou kou ngailou a, Pakai. Chilai muna, Pakai nangma nachengin, na, Pakai. Navantil ten natongin lhagao, Pakai, natohna aume ti hechen a. Hijeh a lhagao dongcha a, nangma lhangai a hijeh a hung khom ho jal in jong namin kathangvah e. Pakai, vannoi ijat in boi in, hahsatna um jongle keihon kinepna kanei uvin. Lungmonna kanei uvin, kipana kanei uvin, Pakai. Pakai, mitlhi pumpum in kipana la kasa thei uve. Pakai, hiche nanga kon bou ahi. Pakai, thil dang in apeh thei thil ahipoi. Hijeh hin jong namin kathangvah e. Pakai, tuni phat hi nahenga kahung kilhan uve. Pakai, nangma deisah le phatsah a ding kahitan, nangin neimangcha in lang, kati pumpi kakampau jouse jong nangin neimangcha in, kalhahsamna jouse ding ngaidam in Pakai, angailha jouse ding jong kataovin Pakai, nangman ipi Hepa thah naseipeh nom um em, Pakai, hiche ho chu hettheina pe in, Chuteng le khonunga hin ve ding ho jouse jong ka taopeh nalai. Ka phat u na khut a kivopsa Jesu na min a ijat chu ka tao ahi. Amen. I kipah soh hinam? Kidohdoh ngai poi na le. Henge. Pakai apha in. Amasan, idang kasei masangin, tu hapta thum masanga anti drugs campaign in abol u tiu teiuvin, campaign ti ji jong ahipoi, koi tabang khaini mo, ahilou le khamna thei a ana bol a, hinkho kisutheng tasa hon. Keiho team, HC Green Foundation kiti, khamthei dodal kapan lah nau jao dinga temna kahin nei chu tampi hon nahin soina bol uvin, nangho jal in Pathen min kathangvah in, kasei tabang in, card a namin u kahin sut peh uvin, number kahin pe uvin, nangho jouse hi HC Green Foundation Trust Pathen in potdatna neiya ina semsah u. Hiche foundation, gamsunga khamna thei ho dodal khom utin pang khom ute tina foundation a jao dinga mi hijat nahung kipe u ahin. Hiche jouse hi card tuhin kahin choi in, ijo teng le chulai muna nangma min nahung kilah ding uvin kahin temin, chulai hin Tinjalhing kiti khat aumin, chuteng le Seineo, Jangminthang, Nemneichong, hiti hin. Hiche va koi ing katin, ijo teng le hung kilah uvin lang, nasuhmang lou diu ahi e. Hiche nageldoh jing uva. Koi hile khamna thei iti teng le number 4 hi pailou in, WY hi pailou in. Khaini, dummom kiti jouse jong hi khamna thei abulpi pen ahi, ti hi kisei lhang phong ahin. Hiche jouse ngol jom a kisutheng jom jing dingin kahin tilkhou in, chuteng le koi tabang amom nailou, atep kha nailou hon jong kadam sunga katep lou ding ahi ti ho. Hitia kitepna nom neina um uva ahile, card deina um uva ahile hiche hi. Eiho ding mong mong a, achom khat kasem uvin. Register gate kanei uvin, ko kasem uvin, ko hiche lai muna ding. Ei, ti laiya, hinkho theng mang inge, neh le don a. Ti jousen chulai soina hung kai thei u, nakai dungjui uva card kahin peh jiji ding ahi. Chu Thanglal koma in koi ta ding ahi. Aman mo hin po hen lang, register a hi, anytime a Pathen henga nakilhan doh uva, min nakhum thei u ahi, ti chu kahin sei hin tin. Hiti hin bolkhom u hitiuvin, hileu hen, tukum 10, 20 jou teng le, khamna thei a lop ho, akitim jou lou ho, jendam thei lou ho, kichai uvin tin. Khangthah ho le, ahing nalai sesen, amom le, achep le, adon hon ingah uva. Adon nailou le, chep nailou hon, itep lou beh uva le, acham lou uva, khamna thei chu mang ding ahi ti, keiho tahsan ahi. Natahsan uvam? Na, hiche kichepi ahin, school jong 20 lhing deh kachon tauvin. School chapang jong mi 5000 vel in hiche card hi akichoi tauve. Pathen min in thangvah uve. Hitin pangkhom soh kei hitiuvin, any mom ingol jou hih jongle angol nailou ho henga pum tham in tham hiuvin, aphachom poi ti sei ngam hitiuvin. Ateng le angolsa hon jong ngol thei mama ahi ti chu chulai muna card kipedoh hoa kona example ahitai. Chulai muna taona kahunga konin, kakhaini mom, kabiri chep kangai ti hi kei koma sei tampi aume. Amaho jal in Pathen min thangvah uve. Ajeh chu khamna thei ngol kiti hi, itobang kiham bou, lou le a ima umlou in, eima kona kangah mong mong ding ahi ti kigel lhahna pa chu athupi pen ahin. Hiche kalval a Lhagao Theng panpina eihon inei nalai uvin. Ima jouse ngol thei ahi ti hi kahin phondoh hi paipai inte. Chuteng le sopite ho, tuni khoin, kidang nasah mai thei uvin, Pathen in masang jong kadingin, tuni kadin kit dinga ahile, kakiphalam in, jan hin he gangin ahin sei jengin ahile. Hinge kamo ti jengin, ajeh chu, Pathen in kalungsunga sei ding eipe jengin apetpet in. Chou chou sei sei diu hintin. Amasapen in, ibol ngai bang un tu chung vang, angaina khat in jui kit hitiuvin. Jan hi khatvei in Pastor Seiboi in nasatah in lhagao in eivah uvin. Kangai in, kei jong kakitilkhou lheh jengin. Ama jal in jong Pathen min in thangvah uve. War News, vannoi leiset thusoh ahin tulai tah hin Munich kiti Germany khopi a World Security Conference kiti in vannoi a lamkai jousen kihouna nei jing un Friday ni a chu kipan ahitan. Tuni le kichai ding ahi e. Apat ni jong chun French President pa thusei jong chu kangai lhung kei tobang in asaupi tah kangai in pung khat lhing deh thusei e. Emmanuel Francois in. Athupi pen chu ahile, vannoi hi ase mong mong tan, ima jouse mun tin aboi tan, eiho kihou lou akhoh tai, tina ahi. Eiho lang seh seh bou boi hilou, Tulai sum le pai nei dinga jong, kei hi atahbeh a chu trip kholjin hi kathanom ahin, Pathen jal in India khopi atamjo hi kajo che tan, North East chu kachot soh kei hi jeng in state jouse chu. India khopi len jouse jong kachot soh tabang ahitan. Pathen lungsetna jal in. Foreign jong chu mun phabep kachon tan. Hijongle tulai hin kaga sei in, kholjin nom dinga jong hi jinna di mong mong umlou hi. Hiche nom jong ahile, chamna mong mong um talou chu mun tina hi. Na, gal le tol ngen ahin. Hiche jeh a hin la vannoi lamkai ho kihoulim uvin, jan hi jong chun khat, dalha jong chun akihou jing nalai uvin thu asei chu ipi ham tia ahile, pankhom angai e, Europe jong ipankhom angai e, America to Europe jong masanga kingailutna pangai kingailut diu ahi ti ho chu asei uvin. A target u chu thil dang ahipoi, China hin, Russia hin iti engbol ding ham ti pa hi asei thupi pen ahiuve. Ipi chu hile, ihet diu chu vannoi mong mong hi aboi mong mong tan, na, Pathen lhagao nei vil nau jong athupi cheh cheh in. Chuna hin ihet diu khat, thudoh nom khat kahin dong nom in. Rapture kiti hi mithengte lah a tou hi ti phat le um ding ham? Koi ham? Sentence khat a donbut thei. Vannoi a chaina hi ti le um ding ham? Eiho a, eiho eitundoh tokah uva um ding ahi, umlou ding ahi. Okay. Hiche chu ngampel a sei thei. Oh, bou in isei thei u. Atahsan ho bou in isei thei u. Midang in asei thei lou thil ahi, Pathen loupi hen. Ahivanga, hiche chu Pathen thutep ahin, athutep thon ngailou ahin. Hijongle Bible dungjuia chu Matthew bung 24 chang 14 na khu, kipana thupha hi vannoi pumpia kithejal soh tengle bou achaina hung ding, Jesu amatah in asei chu. Na. Eihon isei jiuvin tulai gal le tol ho, boina hahsatna ito jouseu hi, ni nunung lam sign ahi e tiuvin. Eiho thohna jeng jong sign maimai in ikoidoh uvin na. Houbunga pulpit a thusei hon jong Pathen in ipi meaning neiya hiche gal hi eimi ho khel khel hi banga isuh gentheina ito ham, jumna ito ham ti hi kholna sang chun, it's part of end time signs tin eikiseisah uve. Hilou ham? Dih a mo? Na, sermon bol hon jong chu, ni nunung lama hiche ho thil lhung ding, gal thulhem ho um ding ahi ati hilou ham atiuva. Eiho natna hi a meaning umlou a, avangse ho maimai chu imo hi sohdoh hi. Ahinla, chulai muna eihon vang Pathen in purpose anei in, ama loupina dinga thil ijakai lhunsah ahi ti sei ngam uve. Pathen min thangvah uve. Hijongle het ding khat chu, kasei nom chu, kanam mite henga kasei chu ipi ham tia ahile, kangailut, kanam mite henga het diu chu, leiset hi kichai ding mong mong ahitai. Ajeh chu, YouTube inei tauvin, internet inei tauvin, tuni khoa Jesu Christa thusim helou koima um talou chu. Na, kum 20 masang chun YouTube aumpoi, akiphalou lai, hoilai don ham khat, kol ning li khat chu ana kiphalou lai umta, ana um kha hi chu. Ahivanga tulai internet um phat a chu, Pathen thusei jong muntina lhungsoh hita jeh a chu, ni nungnung lah a jong ni nungnung penpen ahitai ti hi geldoh ngai. Nahethem uvam? Hiche jeh chun, Satan in nasatah in atongin pan ala in. Tulai tah a, eiho nam Pathen nam vangphat ahi, ati nau thil dang dang eitundoh diu kalval a Pathen in athupi pen chu leiset a kaphatthei boh ding jong athupi in. Ahinla hiche jeh chun kipah hih uvin. Hiche sang uva van muna nachan diu aloupi e ti na. Pathen loupi hen. Ajeh nei hi chu. Leiset a ilungtup u eipeu jongle sot talou ding hi chu me. Na. Hijeh a chu koima dang hitabanga kavilna o, ka o a kavil aumpoi. Number one. Number two. Koima dang hitabanga hi niseh a tanglouva, taona mangna ma um khapoi, Pathen loupi hen. Pathen kamchang ahi. Na, koima dang gal tampi um jongle mun khat a itia hai, taokhomna kibolna vannoi a umpoi. Hiche kinelna bei ahi. Hitabang niseh a taona manna hi ipi jeh a loupi ham sopite ho? Vannoi kichai ding hile tuni kho in, chulai tahsan le tahsan lou ho, ahilou le alung kih kih ho dinga jong igel diu khat aume. Chulai hi, adem ho loi langa kai itam uve ti chu seilou a bang ahitan. Lhepna dou jou lou a chulai a hung ngam talou jong tampi um uve ti jong seilou a hetsa ahin. Hijongle, mi hijat jat tuni kho jong mi 1000 lang ilhin diu ahin. Idim teitei nalai uvin. Hijeh hin jong Pathen min ithangvah uve. Ajeh chu, hiche lai mun loupina chu, thupina chu ipi ham iti ahile, Pathen Lhagao natohna hintin, nahung ahile, Pathen Lhagao chilai a nahung kitulut a, jan hi jong chun kadamlou ho khat hungin, Doctor Pu, kalunggim kahahsat teng jongle kachangseh a kaga che a taona kiman ji tengle na, ima jouse kadam ji tai ati chu. Pathen loupi hen. Chilai muna Pathen Lhagao chenna hintin keima tah in jong kabol ji chu na, kahahsatna kalhahsam kabol khel ho jong mi koma sei khelkhel ngailou a chia kakituh jongle Pathen in nasatah a ngaidamna kapohgih na eilahpeh ji chu. Hijeh a hi, Jesu Christa hung phat ding le, rapture hung phat ding le, eihon ikihil nau chu ipi kit tam tia ahile, ipengthah popo ahile rapture kikai ding ahi. Hiti jiuvin. Thinglhang gam langa jong chun, napengthah a baptize nachan le, aphai license to go to heaven. Nanop nop bol tang kiti toh indirect a kiseidoh lou vanga chun na, license to sin. Tia ikihil uva, khaini mom uva, ima ibol u jongle ikiphoh lou chu, nang le Pathen kikah ahitai kiti pi chu. Na, soma khat ipeh pouva ahile chun, Christian pa chung kihi phot hi chu, tuchan a ikihil nau. Hijongle, Bible phatah a isim ahile First Peter a jong, muntin a jong akiseiyin, First Corinth a jong, itahsa u jeng jong athen angaiye, inu nikhan u jong athen angaiye, ikopa u athen angaiyin, na, phat tengle Hebrew langa jong akisunin, koi hile Jesu Christa hung kit ding, ngah lel jinga um ho dinga Jesu Christa toh vei nina hung ding hi chu. Na, eihon Jesu Christa hung ding hi ngah lel u hinam? Christian tampi hon mobile itham uvin, smartphone ichoi uvin, games ikichem uvin, inop nop ive uvin. Jesu hung vah khante tia, leiset hi banga nom ta a na, nop nop man chom khat khing poi ti lunggel jong i um da lou hi. Hinla overcomers, English hon aseiyin, koi hile, hiche lhepna jouse thoh galkai a, hinkho kisutheng a, hinkho mang ho cha cha dinga, second coming lahtouna chu um ding ahi bouve. Dalhah a um ding ho chu pengthah khel khel jongle, nakigin lou, overcome nang nei lou, backslide nahi le vang chu nakidalha mai thei ahi tina ahi. Hiche very controversial ahi vanga, ken adih e tia kapom a, kakihambol chu kei dinga kaphatna ahi. Nungah 10 thulhem jong alang langin akiseiyin, mi nga ho chu thao ana kisuhdim tapouve. Mi nga ho chu ready na um uve. Na, sermon hi chini na chi in, chi khat pa chun, pengthah ngen ahiuve. Hijongle, mi nga ho chu backslide, ana kiging talou ho ahiuve. Kicheng dinga ready um gelgel chu apengthah ahi tina ahin, nga ho chu ana kiging talou backslide. Chonsetna lelhuh ho loi ahiloule, ana ngah jou talou ho. Nga ho loi chu lim geh cha um a, kisutheng jinga moupa hung ding ana ngah ho loi chu ati. Achuti ahile sopite ho, Bible hi eihon iti lah diu ham? Kisuhthengna dinga mun phapen eipeh u hi Pathen in chilai muna niseh a taova nang le nang kisuhthengna ding mun eipeh u hi aman jeh heu te ivangpha uve ti kasei nom jeh a kasei hi. Sopite ho, Satan in ijakai vannoi hi ready abol abol jengin. Jan hi thu kiseina jong chun phatah a ingai ahile anung sung langa hi vannoi hi government khat a umlou va ahile stable talou ding ahi ti hi ol ol a hung ging ahin. Tulai a kiha seipi pen khat chu ipi ham, najah soh kei diu hin Epstein file kiti hi, he nakhut in tang diu vale. Epstein files kiti najah kha uvam? Epstein files na tampi in ihet nailou hi na. Epstein file kiti, Jeffrey Epstein kiti pa hi, US a jail a umna hi 2019 a ana thi a. Athi a kona hi ipi jeh a jail a um ham tile ama hin numei ho joh le le a na sex trafficking a kimandoh ahi tia chu jail a ana um chu jail a umna akikhai le e, ama le ama kithat e tia chu report um a, ahivanga athi nunga aman ana selguh thil ho chu tua hi hung kiphongdoh, hung kiphongdoh a, vannoi a lamkai lenpipi ho jong ama toh ana kikhutjop tampi um a, minsetna tampi ato. Hichu tulai tah a news in ave le Epstein file kiti chu hi. Ahivanga i dive lut thu ahile, hiche chu a cover story maimai hin, asung langa koi ve dai le, ama tah jong khu satanic ho ahin, satanic natohna manchah nasatah ana hi. Check. Satanic mitphah le nomlou dan hi. I mitphah kidu lei jeng chu la na, kholou a. Okay? Imang kasukha lou chu mopoh jeng ahi hita hen na. Asunga khu Secret Brotherhood Alliance jat jat asunga hi society eihon het nailou, Illuminati ho bou het u hin, hetlou tampi Satan a dinga tohgon ana um. Aman ana chalona ho kisei. Aman interview na khat a jong chun Jesu kiti hi koi ham? Carpenter pa chu nasei nau hilou ham tin totnopna nanei nalai. Hitabang mihem chu ana hin. Tuchun, jan hin Reverend Pu in asei tan, ngampi din asei in, thil vannoi a thil hung jouse hi chilai muna Pathen vilna toh kijom ahi, ima jouse chilai jeh a soh ahi ati pa chu na. Thil maimai hilou chu. It's a very bold statement, but it's very true. Chilai hung vil pa hi, hatchungnung Pathen hi a, vannoi leiset sempa ima jouse neipa chu. Chilai a hung phat a chu ima jouse chilai toh kiguijop ahi dan pa hi. Phatah in kahinkho le ni ni le, chilai a keiman kahe nai bung number 66 page a hin. Beelzebub, nahet uva, Beelzebub chu? Nasimdoh uvem? Epstein Files a, athusei ho le aplan ho chu Beelzebub in chua phone toh hung kibang chu. Hung kilai hi chu. Na, one world, one religion. Khatna chu, mihem ho kanchomna dingin, Satan ho le tohkhompi hon kamanchah u sex ana hi. Mi thupi tah tah ho chu kana kaikhom uvin. Hichea kona kamat chom ding jouse kaman chom chai tauve. Na, number one. Number two a chu, tua hi ipi namat diu ham, Reverend Pu nahet talou maithei thudoh. Athudohna ho hi sim leng sao di chu. Chule lekhabu nanei uva ahile, The Beelzebub Confession kati. Tia kasut di chu. Number 66 a hi. Chuna hin, ken kana het khah lou tampi, Baphomet kiti ho jouse, tola science asih jouse, hung YouTube ve leu chun na, chua nasut jouse hi kitoh chet chet a, satanic ho, a symbol ho asuh kibang chet hi chu. Beelzebub um a tah in satanic kiti ken kaphudoh ahi ti chu. Beelzebub kiti chu, Bible a Beelzebub khu, nangho pen masang lang pen a um sa kahi, vannoi kisem til a um pa kahi, ati hi chu men. Adam le Evi lhem pa kahi, jong ati hi chu. Hiche a chu tuni khoa hi na. Chulai hi asei kha chu. Kanop kada chulai hi Michael in ikanchom a hung kiphonsah ahi ti chu, Pathen loupi hen. Chulai tah hi athupi penpen chu na. Chulai hin Michael in eihin mat uva, hiche laiya eipui u, ati hi chu. Hijeh chun secret jouse sei chu Epstein file a Brotherhood, secret societies anei ho toh kijom soh kei a. Khatna chu sex kaman uva, tua hi internet kamanchah uva, YouTube, TikTok, WhatsApp, Twitter, Instagram, Facebook, ima jouse, chu hi kaman ahi tauve. Sex a kamat di jouse u kamat u ahitai ati chu. Hijeh chun keihon katup chu one world, one religion ahi e. Tua hi thil dang kangah tapouve ati chu, ipi ham nangah u ti ahile, the great tribulation. Na, rapture jou a, tribulation hung di pa ahitai. Tua hi nangho hi six trumpet a um nahiuve. Aphat chet van koiman ahepoi ati, sopite ho. Chulai mun a kisun e. Na, Bible a vang a kisun poi. Epstein file in ahung kiphongdoh ho, chulai a Beelzebub thuphon ho toh kiguijop kit hi chu. A plan u chu na, katup u chu one world, one religion hi. Tuin jong World Security Conference aumin, pankhom ding, kiguijop ding ha sei thupi pen ahi. Sopite ho. Hijeh hin, Pathen in, chulai vil u hi, totna hipoi. Itobang lom lom a thupi ham, iti ahile. Van mite le, tuni nangho kipah jouvin, vannoi leiset kisem til a pat a, um ngailou, um jong um kit lou ding hiche phattheina kavilna nachan jeh uvin kipah jouvin, Pathen loupi hen. Khut beng ute. Vannoi leiset kana sem til a pat in, tunia nangho kavilna ding nikho hi kana gontohsa ahibouve. Tunia hiche changthei ho, mi hampha nahiuve, kipah uvin, khut beng ute. Ahin tuni nangho nam mite lah a, hiche tobang hi Pathen in bol ponte, hiche tobang hi Pathen a kon hi ponte, hiche Pathen in bol ponte, tia kihetthem theilouna, kihechen nailouna nam sunga tampi na um nalai uve. Kum thum lhing ding ahitai, Pathen in eihung vil nau, ihetthem thei mong mong pouve. Ikihetmosah nalai uve. Ajeh chu keima hing jing hatchungnung na Pathen u, lei le van thanei hatchungnung, vanmi ho le vantil ho chunga jong thanei. Vaihom achungnung pen, kei sanga thanei jo umlou. Athanei pen kahi jeh in, keiman kagon le kaphatsah ho bou chu chalha ding ahi, Pathen loupi hen. Khut beng ute. Hitabang Pathen inei uve, lungneo thei hipouve, sopite ho. Thil hung jouse jong na, gal eibol khum nom hon jong apoh jah thei tahtah poi. Alunggel bang achanglha thei poi. Atuh khat aume ijakai hi. Sopite ho, eiho hat vang ahipoi. Lungneona ding imacha umpoi sopite ho. Chulai tahsan ho chengin Pathen phatah ibel uva hijongle Pathen in na, nangho tahsan ho jal a ti chu kasuhmil lou ding ahi ti Pathen loupi hen. Kathu keiman vannoi dinga kapeh jong khu, atahsan a, keiman eikisan a tahsan ho dinga bou ahin, ahin eitahsan lou, eikisan lou hon, keima huhhingna achang thei deh pon ahi. Sopite ho, Pathen eivil jongle, apom lou ho dinga phachom lou ahi. Vangsetna joh ahi. Ipom thei jal uvin Pathen min thangvah uve. Keima eitahsan a, hiche kathupeh nit ho bou chunga kaloupina kakoi bangin, nangho chunga jong keiman hiche kavilna le kahoupina hi, nangho tahsan ho chung bouva hiche kaloupina kakoi ding, nangho chunga bou phattheina le ijakai a, keiman natu nachau khanga khang som chana keima a kona hin tui le, hiche phattheina chu nalonkhum jing diu ahibouve, Pathen loupi hen. Hichu nang le kei dinga sei ahi, sopite ho. Pathen in akhang akha phatthei boh ding atahsan ho ahiuve. Jal hin Pathen min thangvah uve. Sopite ho, tuni kho in, hichu war news in koi hitiuve. Ijakai bol vannoi leiset le asunga thil um jouse keiya ahi, ti chu Psalm number 24 verse 1 a asei e. Acts a jong aseiyin, vannoi leiset sem Pathen ahin, leiset akengapna ahin, mihem sem in hoa acheng poi, tia Greek mite koma Paul in jong ana sei ahi. Chuchu i Pathen u ahi e, sopite ho. Chuchu tuhin, isah ilhang ivet uva ahile ihesoh kei tauvin sopite ho. Inam dinmun u ihesoh kei tauvin, midang dang sangin ihe tauvin. Tumasang jong kana sei tauvin, taona imanpeh uvin. Tunin jong imanpeh ding kadei in. Ajeh chu, Nagaland a isopi ho gentheina hi kei koma jong ahung lhung jing jengin, order jouse ima jouse jong kaboi behseh in, aningkah jong kasim man jin, alhangpi kasim jin, kaboi vava jengin, tulai behseh hi ortho surgeon ni bou kiumin, kaloipa chuti ache le kei bou kahin, na kahung kisu-ong nana jin. Nei taopeh jal uva pang jou hamham kahin. Tui kakhol thei chan chu kahin khol nan. Het ding khat chu, Nagaland a tumasangin Molvom boina aumin, Molvom a train station hung ding jeh in, achenkhompiu, anam len jep hon a-engset uvin agam achupeh uve. Chomlam tah sei dingin. Pupa khang a ichennau gam hijongle. Tuchungin aban kalve in, Maova khoa jong dan dihlou tah in, hiche building nasai tin, boina asem uvin, thil dang ahipoi, suhgenthei a nodoh ding chu ahipen e, gamlah peh ding ti ahi e. Aning a kasei poi hitiuvin. Athupi pen chu ipi ham tile, Maova toh Molvom jong chu kilometer 2 le keh bou a kigamlai naicha ahi, area kibang ahi. Maban thimpi ajingin, amaho gamsunga jong eimite vetdana in message WhatsApp dunga kihouna chu ahi jengin tulai tah hi. Kaga gel ji tengle sopite ho, Pathen in, Lhagao a kanam deilhen Israel nahiuve ati hi, adihna lomlom e kati nom e chu men. Pathen loupi hen. Ajeh chu Israel te jong chu anti-Semitism kiti a, Pathen Jesu Christa amatah leiya hung len laiya, ahuhhing diu le lamkai diuva hung chu ana suhgenthei uva, thilha vop ahi tiuva, Beelzebub thaneina, na kidang ho toh hen atiuva, mitcho apin apat, mitchopa jong asuhdam jongle, pachatna sanga, michonsepa ahi atipeh kit nalai u. Chu kalval a jong, ahin sungse a dem ata dem uva. Cross geiya khetbeh uva. Hichepa mona jouse, keiho le katuteu chunga athisan phuba kihon chang tauvinge tia kilhen uva. Akilhen dungjui uva, akhang akhanga phatthei boh thei pa le, akhang khanga mi got thei le, gaosap thei Pathen ahi kilahna a chu. Khang khat jong che man louva, AD 70 a chu Jerusalem chu kichai del in. Eihon lekhabu a kisut lou vanga, Bible a kisut lou vanga, ihet lou hin. Anumei teu jong mihon kichepna ana nei uva, anopa da bol uva, cheng ngam louva, dalha uva, gamtin a ana kithethang uva. Kum 2000 lhing deh chat chu, 1948 chan gei chu, gam vahnoiya kithethang uva, aumna jouse uva mihon ahot u chu. Athet u. Na, chuchu anti-Semitism kiti chu. Hichea chu Poland gam a jong eihon iti phat le German ho, Germany Hitler boina tha hisah u intin. Aum umna uva ana kithat u. Poland gam a jong tampi thi, Russia jong tampi thi u, Spain a jong tampi thi u. Germany a tam thi pen u. 60 lakhs hisap, 6 millions. Na, hitabang Pathen lung asuhna jeh uva chu gaosapna chang ho chu. Ipi lunggel ahin nei tauvam, ahithei mong mong tapoi, gam tum angai tai atiuvin. Israel lang ahin vet uva ahile Palestine gam chu adalhahna gam uva chun Arab mite ngen acheng tauvin atamjo. Jews mi chu mi 20% jong ana lhing pouve. Chuchu 1891 in Theodor Herzl kitipan Zionism movement ahin panin, chuchu Switzerland a Geneva a kimu uvin. Gam chom chom a kona lekha them ho kisukhom uvin, gam tum khat ikingaito lou le muntina min eichot phau vai sumang diu mong mong hitai, eiho ding future um tapoi, itu chate diu future um tapoi. Thil khat vang ngaito taute tiuva. Argentina gam a gam beh khat choh dia got uva ahile kilem lou. Chuphat a chu Palestine mama, Israel mama chu ahin vet kit uva. Mihem gel a ima thil bai hilou. Ahivanga Pathen in ijakai hin tol a chomlam tah in seng kate na. Ahin bol uva ahile Israel chu alhangai uva, ijakai agontoh uva, gam choh thei thei achoh uva, British ho toh kitho uva, Balfour Declaration 1917 a, Foreign Secretary British lamkai pan Ottoman Empire kiti in Palestine gam tua Israel gam sese chun atoupha chu lahdohna dinga declaration ana bol khat chu. Nei kithopi uva ahile gam kakeh le, kakeh kahop peh diu Jews te toh Palestine te ana ti kha jeh a chu. Chuchu adinpi tou peh uva chu uva ahile. Thingnoi mi ama tahtah in 1921 a Haganah kiti ahin patdoh a. Galsat ahin pat a. British te toh kitho a. Chujou a chu a policy u chu British te toh kinai behseh jeh a nop asah lou phat uva. British te toh kihou nom lou ho loi chun Lehi kiti thingnoi mi khat ahin phudoh kit uva. Irgun kiti khat hung pengdoh kit a. Ahivang amaho thum chu kitho tho uva chai chai na Israel hung kisemdoh ahi. Kasei nom chu ipi ham tia ahile, tuni kon kalunggel khat a um tan. Pathen in eiho dinga ipi eideisah uvam. Muntina tua hi Nagaland ahi. Aban jong um nalai, amin jong phah ta hitiuvin. Agingtah in, eimi jouse umna jouse a ikiling ahi, mi jouse hi. Min eima ku hitai. Hitabang jat mi ho hi. Ihi lou lou nauva eihung kihe hitai. Hijeh chun mo hin hin thei tapouvin. Ipi ham ibol ding u. Israel ten vang gam tum khat choh angai jongle choh hitiuvin, bol thei thei bol tiuvin, atiuvin. Palestine gam a konin, agu gu in alut uvin. Mi tampi kitol uvin. 1900 a mi 20% lhinglou ho chu 1948 independence amu chun mi 35% ana lhing tauve. Tohgon anei uve. Hijeh chun kasei nom chu tuni khon Pathen kalunggil a natongin thu asei. Muntina itia muda nai chan hi ipi jeh ham ti gel utin kol hitiuve. I umna jouse uva, eiho changa ding jou ding khatcha i um pouve. Ahile ipi bol diu ham, koi ham ipe thei u, lampi dang ipi um uvam. Israel ten vang abo thahatna le chihna in Zionism movement apan uvin. Map akisem uvin plan anei uve. Eiho hin ipi bol diu ham. Ipi jeh a hiche jouse hi um ham, boina jouse hi. Khat abei le khat, khat abei le khat, iti le, hiti jeng hitam. Hiche kalunga hung kilangin, sopite ho kagel, kagel in ahile. Pathen in eidalhah u hile, gotna hile, tuni kho hi. Chulai muna koima kikhop lou ding u. Kum khat masanga jong chu hapta ni jong idin jou lou diu, tuchan idin jou ahile. Purpose neipa hi, ipi purpose nei ham ti khol leu hen. Nagaland a um ho jong gel uvin, chulai muna thu kisei ho hi, totna ham. Ahipoi. Chuvang hung lhagao hi, lhagao maimai ham. Ahipoi, hatchungnung Pathen kahi. Chulai muna tong hi. Chulai muna natong hi, ipi lhagao ham. Satan ahipoi. Lhagao gilou in, mi akipasah poi. Lhagao gilou in Pathen henga Jesu min kipatna natong thei poi. Lhagao gilou in miho kinepna le kipana mitlhi alonsah poi. Sopite ho, chi not thap thap hi ipi jeh ham? Mi dinga Zionism ahi le eiho dinga vang, chulai Pathen lhagao vilna hi, hi bou kati hi, Pathen jal le Pathen mina kasei. Chua hung pa hi ipi ham ikhoh lou ngai e. Sopite ho, tua thil hung jouse hi hetauvin, veuvin. January lhakim chu ipi ti tam? Sopite ho, lungset tah in khatvei ga ding u hite. Nahet thei nauvam kathusei dan hi? Namatto thei nam? Ga kijih u hite, asa thibit na. Right side khat langa nanga uvo, masa sung kibol uvo le. Langkhat, langkhat, langkhat chi kit uvo le. Henge, phatsah u hite le. Tou tau hite. Sopite ho, kinepna ding neilou ihi pouve. Israel ten Pathen nam deilhen, tahsa nam deilhen ho Pathen chihna peuvin Zionist movement apan thei uve. Eihon Israel te bangin boltheina le hausatna inei pouve, i um umnauva mi nung idel uve. Hijongle Israel te chu toh kibah nau chu ipi ham tile, Pathen nam deilhen ihiuve, Pathen loupi hen. Lhagaova Israel chate ihiuve. Hijeh chun ilhahsam nau ahet jeh chun Israel te jong hutia masanga tua tobang a nahat ahi naipouvin, masanga chu sohchang ana hiuvin, isei jing uvin Exodus a khun na. Mi soh a pang uva, mi napeh peh neh uva, future mong mong ana umlou ahi. Political movement jong ana umlou, thingnoi mi jong ana nei jou lou u. Changpol asat uva, cheh asem uva, mi in asahpeh uva hin ana hing hamham u ahibouve. Hiche tobanga panpi beiya hinkho mang dinmun ihiu ahi, tulai tah hi. Hiche Pathen kibang mama chu amaho Pathen jong eiho Pathen, amaho jong nam deilhen, eiho jong nam deilhen. Hiche jeh a chu Pathen in Exodus bung 3 chang 7 chang 8 na chu, kami kacha, kamite ho, kanam deilhen ho, genthei nau, akah nau kahenga hung lhung tan, amaho huhdoh dinga keima leiset a hung tolkum kahi, ati e, Pathen loupi hen. Hiche kibang chet chu Pathen in abol a tuni kho leiset a hung tolkum a eiho, eihung houpi uva eihung dinpi ahi. Hiche chu eiho dinga i movement u nasapen hung hi ding ahi, sopite ho. Ipi jeh a hiche kasei ham? Pathen in thil hung jouse jong eiseipeh uvin, aban ban in gal kipat a pat in eipui lhung uvin. Sopite ho, gal boi a iboi jeh u ham, ahilou ahile, taona mun hi, hitin kive ve le, hung thi nante, abul a kei koma kiseipeh ahi. Pathen a kon ahilou ahile. Naja thei uvam? Anung lante naja poi. Operator ho. Oh. Acha, acha. Ale. Hasia kan sei le naja thei diu hinam? Napum ja lou ham? Okay. Ana hethei mu tele na, mithi kivui jeh ahin. Tujan kapen thei am, kapen thei tho am, kaha sei thei tho na chu na. Henge, mithi ho jong chu ipohnat piuvin Pathen in lungmonna lhamonna peu hen lang. Amaho din jong taopi hitiuvin ilunggil uva. A insung mite lungmonna Pathen in apehna ding taopi hitiuve. Sopite ho, nanghon namat toh diu ham, namat toh lou diu ham kahepoi. Hiche lai taona mun u hi phat dangin notthabin ana kikoi jongle, ningkum in Christmas hi mun va konin, lhangphong in, demna le engbolna in chang uve. Na, miching te hi leu hen, thil manchah dan lunggel det det te hi leu hen, thil kidang tah kibol chu akidangna lom lom e tia ikhol uva, vannoi in ahet kha lou beh, abol kha lou beh, ajah kha lou beh, kum hijat Christmas kiman vanga, anikho kihelou a kimang ahi chu ihet soh kei u hi napi a. Adih chet a imang e iti uva, ngamtah a hin bol uva, Pathen in jong phasatna hung phonpeh uva, avan mite toh vantil ho jong pung thum chet a eisolpeh uva, akitepna banga, video thah vet leu chun chilai a Pathen ivahchoi dan u chu kidang ahi. Jingkah pung 3, 5 na a, tujan pung 6, pung 7 a pona Pathen vahchoina, mi dimset chila jong, polanga jong dimset hi chu na. Thil kidang khat chu, Motbung lang kona hung kaloite khat chun, ama jong ajaovin, aseiyin, Doctor Pu, asung touna kachang poi, polanga jong mi adimset in kading uvin. Kidang kasah chu koimacha beri chep aumpon. Koimacha khaini mom jong aumpon, anam jong kajapon. Koimacha kingolsah aumpoi, akidang vale ti hi. Chuchu nilhah pung 7, pung 6 a pat ding tiuva, sun chu program asot jeh a 7 ham a ipat u ahin. Pung 4 gei a kikhop uvin, pung 3 cheh a chu Pathen in alhagao eisolpeh u chu video veleu chun ken hoitah a sum senga record professional ho kabolsah chu. Na, kidang hi chu tibang hi vannoi a Christmas kiman um khalou hi chu me. Hiche chu phajeh sa in Satan in aphat, Satan kangoh ahi, mihem kangoh ahipon na. Satan a engset jeh chun, masanga pat a ana manchah chah, ana kitim lel ho loi chun chance ahin nei la tauvin. Ven sopite ho, action ahung kipan tai. Na. December 8 ni chun, ECA ten chilai muna taona nache talou diu ahi tin order ahin so uve. Ajeh chu ECA tahsan dan toh kitoh poi. Chuteng le, hiche hi Bible toh jong akitoh poi, ti point ni anei uvin ahin sun uve. Tu jingkah a revise kabol kaban sim soh kei, ken record kanei soh kei hi. Chuchu khatna hung hi in, ateng le anina chun, 11 ni chun, December 11 ni chun, Moreh Pastor Forum kiti ham le All Moreh Christian Leaders hon joint meeting anei uvin, giltah in akisei khom in. Na, athulhuhna chu giltah in akisei khom in, chilai muna che ho, hiche hi koima chilai a kimangcha lou ding, chilai muna che ho jong Moreh khopi sunga mun kipe lou ding ti resolution ahin nei lha uvin. Chuti chun January 15 ni chun Pastor Mohanlal chu KBC ten, hina lou ham na KBC hon suspend ahin bol tauvin. Akiteng le Reverend Hengphalun chu December 23 ni chun Christmas a point chu ipi ham tile, KBC chena lhangpi toh kitoh louva, tahsanna ajui bana December 5 nia Christmas manna mapuina alamkai jeh a, thil ni jeh a suspend kibol ahi. Na, kademna hilou chu. Sopite ho, noisena ima, ase lama kasei hilou hi, thutah kasei hi. Na, a news, a date toh kasei tha hi, thil chesa ho kisei. Thugu hilou hi, na, angai hon jong, ahoubung kademna hilou chu, kanoisena hilou chu. It's a fact, thu khat kahin sei ding jeh a kasei hi chu. Chuchu hi in, KCC te vang ana kimang pat uvin. July tarik 9 chun chilai muna koima che talou dingin gahna ana sem uvin. Athuchaina chu koi tabang a chia hile kimo vet talou ding ahi, ti ahi. A last a thuchang kimang chu. Soi kikai chu Reverend T Lunkim ahin, handwriting in akikai in ama soi vang ahipoi. Ajeh chu June 22 ni a Kangpokpi langa dinga lekhathot khat asutna video sign kibol chu kei koma um nalai. Dam nalai, hat nalai, soi kai thei, lhakhat ka a, lhakhat a soi akai thei lou di chu ka tahsan lou ahi. Na, forgery hi. Bolthu soi hi chu ka kholsai na hile ahi mong mong e, bolthu ahi ti hi. Asoi kai di pa dam nalai a hiche chu hi. Ka demna hipoi, thutah ahi chu kasei jong hi. Ajou asei na tiu le counter nei bol uvin na, Pakai mina kasei hi. Reformation kisemphatna dinga jang petpet a ikihou uva, jang petpet a thu isei u ngai hi. Chuteng le kikhelna um ding bou hi. Ikidep uva le thil hithei lou hi na. Koima ka demna hipoi tua kasei jong hi na. Hijongle, sopite ho. Noah, lo, Elijah jong chu alungdong tan, amipite henga atao tai. Ajeh chu Pathen in amanchah ho hi suhgenthei in aum uvin, tha in aum in, Ahab lengpan Baal themgao ho promote abol in, themgao lheng ho asuhatsah in. Pathen in amanchah chah ho chu adel le le le, Elijah jong ama changsen ahing tan, aloi ho athigam tai. Akingaise in. Amipi ho kihenga Satan, ijat vei lom lom phat nasuhlut ding u ham? Pakai chu Pathen ahile kilhen jeng tang uvem ngem? Ati ahile, koima cha pao pouve, athip beh uve. Eimite dinmun jong tuni kho hi na. Asei mu jongle isei ngam lou pi chu mem. Plato kiti philosopher miching pan ana sei chu. Thutah sei mi kiti chu mihon athet ahi e, ati uve. Mi athet penpen mi chu thutah sei ho ahi. Tuni kho in Doctor Hegin vet nom lou hi mi adimset jeng tan. Ka kihet e. Ahivangin Pathen in seina ti chu kasei ding ahi. Hiche di kahin lo ahi e, sopite ho. Ka nam ngailut jal a kasei ding ahi. Hiche chu ahin. Ka officer chankhompi, ka nam ngailu, ka pasal chankhompi ho jong hangsan utin, aphalou chu question bol ngam utin, kikhelna ding ngaito ute tia ka tep jing nalai nahiuve. Ajeh chu i dinmun adih tapoi. Hiche chu hitai sopite ho, January ahung tai kum thah. January hung phat chun ipi um tam? December sung chun ihi ti tauvin, January a suspension ihung kineuvin, Mohanlal chu January 15 ni chun suspend ahung hitai. Abana chu ipi ti tam? January a chu, lhakim lai vel a chu, Tiger Road itiu. I kijop matna neisun u Kangpokpi toh achom lam pen a. Achom dan dan chu phatai lheh ahile pungkah ko lut teitei ji chu. Masanga pungkah ni a kilhung te chu 7, 8 hours genthei um dan dan chu kijot ji. China san jong chu miho engsia lampi eituh tan peh u. Tu jingkah ang chu lim kave in, lampi jong na Tiger Road kiti nalai khu, Ireng Naga area khu atuh tan u ta chu. Aleiset jong asuh. Lampi hoimo dan dan chu ilhai jongle ki accident deh deh. Thi le nanga kilheidoh na na jong chu ituh tan peh kit uva ahile vang chu hahsa mong mong hita chu na. Sopite ho, number one. Termination order. Na, ijoa suspend kati chu termination order hi, order hi nge. Khatna, effect hung um pai chu January in i lifeline u khat eituh tan peh uve. Ani na ipi um tam, K Songlung. Haosapu toh tu chun, ijon non chun kakihouvin. 26 January, asung mama chun. Eihon Republic Day iman lou in, ama khun akihal sai. Nina. Athumna chu ipi tam, hapta khat jouvin, tiute. Eihon ideilou penpen u, popular government. Eiho, ijao, masanga popular government kiti hi ivet ahile, news ivet ahile, ningkum a jong vel ni lang form ana bol got sau hi chu. Ahivanga kilungtoh theilou, Delhi che jiu, gatou jiu, abol got vang vai theilou, kile ji jiu. Tu chungin vang, melmaten jong kilungtona nei uvin. Tu chanin athip uvin. Eiho dingin vang kilungto mona le kibungkhenna soh joi. Popular government ideilou penpen chu, eiho jaovin jao hi jong kiform maithei, kiform lou maithei. Masanga Delhi che phat jongle eiho jaolou a form dia got got jing u hi chu. Ahivanga asumo khat um chu. Pathen in eihin sol lhagao chun ipi sei am? Hichea nataonau hi, namelmateu kah a kilungtomona sosah hi, nataona nangah lou diu ahi ati chu. Hichea nataonau hi, Pathen in masang chun kasei, kasimdoh tan, Pathen in, Michael in thahatna anei hi, nache nataonau hi. Chulai mun a nataonau ati hi chu, chulai mun. Mun dang jong ati deh lou chu na. Tuni kho kata, thu kasei jing lai jeng a jong an ngol taona mun dang a kimang hi chu, kakipapi hi chu, itao diu chu mun tina. Tao mong mong leu hen Pathen in adih chu eikomu diu ahi. Chulai natao jong kahe nai, mun tina natao jong kahe nai, Pathen ati chu. Hilai mun a hijongle, chulai mun hi kadei lhen, chulai nataonau kadei lhen lai tina chu, mun dang a sei lou pi chu. Kei sei hilou chu. Hijeh chun tao vang tao mong mong diu ahi, tumasang jong chun kasei tan. Tao tao leu hen Pathen in eiguide diu. Itao lou jeh uva eipui hoi diu umlou chu. I mimal chen Pathen toh i condition, i connection u hi kisuhphat leu hen Pathen in chulai pui hoi diu thou thou diu ahi. Ajeh chu lhagao khat ahi jeh a. Ajeh chu hichea kipongpa hi Pathen mong mong ahi ti chu hechen uve. Sopite ho, aban in akichai nai poi, lhakhat lhani sunga thil lhung ding ahi, tam val val hi chu. Popular government aum tah jeh chun, ilungnau uvin, chulanga rally bol uvin, nasatah in ikigim bol uvin. Kanggui langa thipchet in, sah langa football match ikichem uvin, nomtah in i um kit uvin. Na, i color chu jat chom leng hita chu. Kitona mong mong um talou chu mem. Alangkhat a, GMFDI a taona man jong, tampi ho, ahung jing ho jong, gihna tampi anei tah jeh uva, hung jom lou tampi um e jong akihe e. Akhoa kona kinono na dinga deadline kipe jong aumin, thuguh ahipoi. Chutoh kilhon chun chomkhat chu mi ahung lhom hot e. Ahin vang Pathen in ol ol in ahin sudim kit in, tulang lang janhi khatvei in janhi jeng jong mi lim uve na, Pathen min kathangvah e. Pathen in eidalhah lou kichehna ahin, ijat in eidem u jongle asuhmit jou lou ding kiphotchetna ahi, Pathen min ithangvah uve. Chuchu kichai nai pon sopite ho, popular government a iboi jing lai uvin, ihe uvin, Pathen ni masa chun chulai a thu isei jou nilhah lang chun, jukham ni akinah le, galmi hon ajeh ahol hol pau chu ahung soh tan, thisan asoh phat chun, nasatah in chance alauvin gal bol den a, delmang ding eigo uve. Tu hapta khat alhin ni ahin, tu jingkah news chan chun, ima thusoh achal be poi. Janhi chan in jong, hiti chun, haosapu ho loi in jong chulai mun a evangelist te hin phone jing uvin, a condition u eiseipeh jing uvin, taona hin thum jing, itaopeh jing uve. Na, sopite ho, chu igel jiu hinam? Ipi jeh a ibang lom lom a, lhakhat lhani kah a hiti beidong u hitam, sopite ho? Ipi ti diu ham? Ajeh um ham, umlou ham, mo soso jeng ahi dem? Ibol khel um ahi dem? Kigel lou theilou hi chu mem. Tua jong sah langa ilunggel u toh, chulanga ilunggel u kipumkhet del in, khopi neocha khat a icheng uvin, nilhah seh toh bangin electric post akikhen ging jingin. Lhanglang hoi kitom uva sah langa thip chu thukhat ahin. Tumasang khatvei nilhah a electric post kikhen vang chu koi le koi kina ham kahet jou talou chu. Ga kilheilut jongle, apan khel a, panna di din khelna chu bailam kasah hi chu. Pao khat tho kikahna, isopi ho vai kipei kikah a boina um jeng hi chu. Kidang tho hi chu mem. Ken kasei chu thil dang ahipoi na. WhatsApp status a jong chun kan koi in, group a jong chu kahin lhai. Hiche hi lhagao gilou ho kichepna hi bouve. Ipi bol jong he pa tapouve. Lhagao in eicho chavai uva, lhagao gilou hon chance anei behseh uva. Hitia hi chapang ho hi kimo del thangsah jeng u hi chu. Akinah hon jong ipi anna uva koi ajep ding hetlou piu chu mem. Ale, hiche dinmun a chu, houhil hoi mo tou diu ham, houbung hoi mo tou diu ham, houbi tampi um uvin ikhosung uva, igamsung uva hitama kinah ma kingolsahna um hi, i fail tauve tina ahi e, proof ahi e. Kithemchan tapou te, hijeh chun, dilsu tin taona hi nei u te houbung tina kati chu. Group tina jong kabol in, kana sei in na. Kei sei jeh vang ahipoi. Pathen jal in KCLF ten jong tuni nan ngol taona mang uvin. Wednesday dong le khat abol uvin. Kakipapi e. Hijongle, khatvei tou hitia hi, an ngol taona ibol uva ingah u jong alhing poi, niseh in tao u te. Houbung tina mun seh in guntah in tao hiti uve na. Pathen, tou thim mo in koi hiti uve, Isaiah in asei chu na, number 66. Isaiah jong, ami jong thip lou ding, ikiphin ding, Pathen jong itou thim sah lou diu, Israel, Jerusalem atundoh tokah sea, chutia i um diu ahi nati chu, amite henga. Eihon jong Pathen ipot diu ahi chutia. Achaina hi da hen, tao jing u te houbung ten ti hi. Sopite ho, achaina langa, avel a ikidoh diu. Apoimo khat aume. Hiche gal hi ipi gal ham? Hiche gal hi ipi ham? Hiche gal hi ipi gal hintem? Na, Bible a kisun am? Meitei te toh Kuki Zo chate kidou di Bible a kisun am? Abung achang in photdoh uvo, aumpoi. Bible a ihet thei pen u chu ni nunung lang beh hitabang gal um ding ahi ti chu hi jeng e. Hinla purpose vang asun poi na. Keiman kahe nai 4th edition a page 109 na anei na um uva ahile kahin sei ding ahi. Kahi, anei hon hong doh uvin lang ken ibon uva dingin simdoh inge katin, hiche gal hi ipi gal ham? August tarik 5, 2023 kum a Pathen in eiseipiu, Pathen Lhagao Theng thuphon chu hi. Ajeh chu hiche hi gal hi nangho dia keiman kakoi ahipon, nangho dia ngailut kakouna o ahibouve. Hiche gal hi ngailut kouna o ahi e sopite ho. Pathen thangvah in um hen. Hiche kakouna ja theilou tampi na um nalai uve. Tunia hiche naja soh kei toh kah uva nagal u beiponte. Na, Pathen thutep thon ngailou chu. Tunin kakou nahiuve, ka o a kakou nahiuve. Thala jong kakou tan, naja pouve. Nathisan uva kakou nalai ding nahi, ahi. Ajeh chu keiman kaseisa ahi, hiche thu hi kakouna o, najah tokah uva, kathupeh ho nanit tokah uva, nagal u thip ponte. Hiche hi nangho dia namanthah nadiuva keiman kakoi ahipoi. Gal ahipoi, nangho nampi lungkhat a katundoh theina diuva, kangailut kakouna o ahibouve. Sopite ho, Pathen apha e na. Ajeh chu imanthah nadiuva, gotna gal hile, tuni khoa ikichai gam diu hitai. Koima chivai um talou diu hi. Kouna o hi jeh a ihin nalai u hi. Ajeh chu naja uvin, nakijah mosah uvin, nahenau vin, nakihen mosah uve. Dih am? Dih am o? Ajeh chu naja uvin, nakijah mosah uvin, nahenau vin, nakihen mosah uve. Kuki Zo chate ho, sa le lang ha ho. Tua YouTube ve hon, khonunga in ve di ho, ahin seisei di hon jong kigel uvin. Ijah lou hipoi. Gal um tila pat a topic thi theilou, akisei chai theilou chu GMFDI bou ahi e. Thudang akisei jongle, pungkal khat sung jong discussion achi jou pon, GMFDI tu kipat popo le, nikhat chu chomlou kai na kichai ji tai. Ajing jongle kithah pat kit uvin, agei na veve agei un, akithah pat jiuve. Athi thei poi. Adem adem uvin, adem lih jou pouve. Asei sei uvin, asei chim jou pouve. Adem uvin, adem uvin, athanom cheh cheh uvin, inla phachom pon. Ache ngai ngai in saipi chu lam jot in ajot jing e. Miching hiu le, thachol sa ti phat u hitai. Uicha hon jong, saipi chu ahom avu uvin, saipi chu ache ache na hile, achaina in thip dan ahi uvin, akan atapoi tin in akile tauve. Eiho la uicha sanga kho joi dim nalai uvin. Akum kuma hin beh loi, ken vang e sei muni phat jong le, aminu kan sim lha de. List kabol e tai. Top 10 na, GMFDI beh ho. A list. Prize jong um ve ta, Pathen pa na mo di prize tu. Akoisa um in, hijongle ken achom a kapeh ding ahi. Najah uvin, nakijah mosah uvin, nahet nauvin, nakihet mosah uve, upai dang umpon ipi ti diu tam, tulai dehset ipi ti diu tam ti question hi group tina kei vang. Houbung honna, chulai in dem uva pat a chu kei group a hi, kachi chu kakichat penpen hi chu, china louna dinga chu, seithei panthei a kapan ahi na. Houbung lailai in, letter head a hichi hin dem phat uva ma chu, taona mun kidem kiti chu, chuvang hi beyond the line ahi tah jeh chun ken vang GMF du hi group dunga sei taponge kati hi. Koima dong kakinel talou hi. Akan tapoi chi chu kakichat penpen hi na, Pathen kanganse jeng ahitai. Doctor Hegin toh group a hichi chi hilchenna thu mu tahi ve tau chu. Kei kana vah jing. Kum ni val chu Pathen in phat kanei cha suna, jih ding, sei ding, seichen ding eipeh ho kaseichen jing ahin. Chikal vala, alubuh lailai in hitia hin bol le chu, kei koi kahi ham. Pathen in, kei challenge eipoi. Einganse pa challenge ahi pa chun, aman kidil tahen katia kati, kana vah hi. Ijeh chu kalungmong sel in, nangho jong chu tiuvin kati hi sopite ho. Min ijat sei jongle na, eihon ihet u chu la. Ihadem chan uva na, ken kasei chu hadem ni dem uvin, ka prize len cheh cheh ding ahi bouve. Vangam jong hung vah ta ding, rapture jong hung vah ta ding. Ihadem chan uva chu, chihna le kivetlhahna kinei a, Pathen toh kikinai cheh cheh joh hi, amaho jan jong Pathen in thangvah uve. Hijongle ingailu uve, abol khel jongle ka sorry tiu hite. Tuni gentheina itoh hi, imitmo jiu hi khante. Pathen in ichohkhah u hi khat inte kati nom ahi. Order iso ho chu ibol khel u hi maithei ahi. Ajeh chu, chi order kiso a kona thil lhung ho hi ve mong mong tau. Kum thum a sunga lhung lou thil tampi lhung ta chu mem. Tua sahlang ho toh jong kachalet, kachalet hiu chu mem. Pathen in thuguh tampi seipeh uve, chuvang voice record kangaisah theina hiuve. Chulai a hung kisei hi lhangpong a het didol hung kisei hin thuguh tampi kiseidoh nom lou hi. Chalha jing ahi, nahet nom uleh hung uvin. Thot vang kathot son lou ding ahi. Pathen in record koi dinga eipeh jeh a chu thil ijakai hi kachin tup ahi. Na, Pathen in aphat phat a lhagao ahin sol ji hi. Keiman jan hi a kavantil gilou ho kahin sol a, thusoh ding nachung thu uva, thusoh ding ho kahin hetsah tan. Tunin keima tah hung kahi. Hiche thu nangho dia, aja ho dia nadamnau hintin, ajalou ho dia manthahna hiding ahi. Ijakai bolthei Pathen, vannoi leiset neipa inei u chu la. Vannoi leiset le sunga um jouse kei a ahi ati ahile thil ho jong ama ahi chu mem. Vantil gilou ho jong ama ahi chu mem. Anop nop aman thei, nop nop asol thei chu la. Hijeh a chu aman keiman jan hi a kavantil gilou ho kahin sol a, thusoh ding nachung uva, thusoh ding ho kahin hetsah tan ati chu 5th August 2023 a sei chu. Vantil gilou chulai a manchah ho chu hetsah u hi chu. Tua jong akhoh dungjui a eisol peh jiuva, chuho chu kiching a, abana chalha jing hi chu. Hijeh a chu sei chu ipi ham tile, nangho sung jenga jong gal peng ding thum vei peng go ahitai. Chulai nataona jeh uva hi, gojih dondoh tabanga khu natao teng ule, pi soh louva natanlhah jijiu ahi ti chu Pathen loupi hen. Tua nahin suboi ho, tua te hilouva, sahlanga ho, highway i hinnau tutan ho loi chungchang thu asei, ningkum September a asei hi chu mem. Akipat tahtah got vang kichatna khat anei e, atiu chu mem. Nataonau nalhahsam ni niu le, hung pi soh ding ahi ati hi chu mem. September 3 nia chulai tah, keima tah in kasei lou ahile, nangho nasei son phat teng le atahsan thei pouve, ken hilchen inge tia permission akilah a, chulai a Pathen ahin sol lhagao gilou chun thu asei chu. Anop ada kikan choma thu asei chu mem. Chulai Pathen asei chu mem. Keiman jan hi a kavantil gilou ho kahin sol a, thusoh ding nachung thu, thusoh ati chu la. Lengte bung 16na veleu hen. Samuel jo, Samuel, First Samuel, oh. First Samuel, First Samuel bung 10 le, First Samuel a chu te. First Samuel a leng Saul chungchang thu Pathen in ipi sei em, bung 19na. Chutah chun Pathen Bung 19, Chang 9 na chun, nikhat hi Pakai a kon lhagao engse khat in Saul atom kit tai. Sopite ho, Pakai a kon lhagao gilou. Ne thim uva? Vantil gilou kahin sol peh e ati chu Pathen in lhagao gilou jong amangcha thei e. Amangcha thei poi ti jiu hi dihlou ahi. Hijeh chun sopite ho, Pathen in kicheh tah in chulai a eiseipeh tauve. Hiche gal hi Pathen ngailut kouna o ahi e. Bible a jong Pathen a kon lhagao gilou in Saul amantom in, ama asohten jong Saul henga lhagao gilou nanei chu tumging saithem khat saisah le chun nadam ding ahi, atiu toh lhonin David aga kousah e. Na, hijeh a chu Pathen in manmo neipoi ti kichehna ahi e. Hichun Pakai hin Saul engse, lhagao engse khat in Saul abol gim lheh e. Chang 12 na, bung 16 a jong chun, chang 14 na jong akisei in, asohten Saul jah a, Pathen hin Saul lhagao engsen nabol gim kaheuve, ati chu. Pathen hin Saul ati chu, Pathen in ipi sei ham tia ho koma, keiman jan hi a kavantil gilou ho kahin sol. Na hepu, Pathen ahin sol chu aman thei chu mem. Eihon Pathen vantil gilou ho nahouve tiu hi, engse chu mamo seisei hiuve. Sopite ho, Pathen ijakai bol thei neiuvin, hiche gal hi, chulai muna, lekhabu a jong Pathen hetsahna eipe tan, June 2023 a Pathen eisutsah a chu, a cover di, amin jeng jong Pathen eipeh chu ahipu. Chi hung mo hung lou chu, taona kimanga Pathen chi min hi. Avel vel a kalunga hin ginsa, keiman kahe nai hung peng ko hi chu me. Kasei jing in na, jani khat vei la interview a jong chun. Christian, kum hija, kum 40 val, Pathen in kihou ta, Pathen ho ijah thei lou ahile van chu. Ihou dan hi adih lou ham, i Pathen ho ihou hel ham ti kidoh ngai hi na. Pathen ho najah thei nauvam. Najah jeh uva nahung u chu la. Hiche lai hin, a bracket a hin, Revelation of the Divine Plan of God for Kuki-Zo People. Anoi langa, a call for spiritual revival and social reformation kiti. Hiche chu iboipi pouvin, nadam diuvin tao tahiuvin ti kah boi boipi kit uve. Ase lam lam in ilau uve sopite ho. Anoi lang ivet a ahile, a call for spiritual revival and social reformation kiti chu. Ikisem phat nom uva lhagao halthatna inei uva ahile asung isim diu tina hi chu mem. Hiche chu koiman amin phah kit lou chu. Imi jeh u hi ipi ham. Luke bung 7 na chang 35 na isim a ahile. Ipi sei ham. Achaina, ipi mihem ihiu ham ti hi kihet angai sopite ho. Mi kidang tah te hiuve. Ajeh chu, Luke bung 7 chang 35 nanei uva ahile, khat in Bible nasoi uva ahile nei simpeh thei u hi. Hitin asun e, mipi le kaidong hon asei ajah phat uvin, John Baptist chansah dol a baptize chang ahi jeh un Pathen apahcha uve. Pharisee ho le danthu them hon vang, John Baptist a baptize achan lou jeh uvin, Pathen thilgon chu apai tauve. Tukhang mi ho hi ipi toh kitekah ding ham ati e. Amaho hi kailhang a tou chapang ho khat in, achom khat jah a, kuli kamut peh u le nalam pouvin, lapi kasah u jongle nakap deh pouve, tia akihou ho bep ahiuve. Ijeh inem itile, John Baptist chu ahungin, changlhah nan le lou, lengpi tui jong don louvin aum nan, thilha vop ahi, atiuvin. Mihem Chapa ahungin, changlhah anen, lengpi tui adon le, ven, nehhat le lengpi tui loppa, kaidong ho jolpa, atiuve. Ahinlah, chihna chu achaten adihna photchet ahipouve. Sopite ho, John Baptist chu ahungin, changlhah la ne lou, lengpi tui jong don louvin aum nan, thilha vop ahi atiuvin. Mihem Chapa Jesu chu ahungin, changlhah anen, lengpi tui adon ahile, mi loppa ati kit uve. Koi ho kiseina ham? Tuni khun nam lamkai Pathen hi lamkai ithum uvin, nam lamkai pan Pathen abel le la ijui nom kit pouve. Na, Pathen natoh kidang isei uvin, chujah a ibol thei itiuvin, chulai a evangelist tenin lhagao gilou ho anop nop alo uva ahile la, seiphatna sangin Satan thaneina bol ahi tipeh kit uve. Tuni kho in, amaho cheng nadem tahpi uva hijongle, Doctor Hekin beh hi ajat chom dem in dem leu chun pha ding ahin. Doctor Hekin hin, atoh ding kalval ipi a kabol ji ham, pastor kihisah ham thusei ding. Pathen in eikou nau lai lai nung hi chu mem. Iti khum kalval u sei ding ahepouve na. Kei hiche lai kanop a ding kahipon, Pathen in namo ngailut jeh a eidinsa bou chu mem. Adang ho sese chu ipi hinkho naman uva iti. Ahinla demnom nadem u jongle thu khat ahitan, Doctor Hekin nademnom uva ahile, hoi deuvin dem uvin kati chu, hoilai tah chu. Hoilai tah chu akilop mo na um a ham. Kanam kangailut jeh a, taona mun a kakimanchah chu ipi setna um ham. Sopite ho. Tuni kho in, tua kihou jing lai in jong, Shillong a orthopedic surgeon, North East pumpi a ortho surgeon gu specialist ho conference hapta kit le um ding ahin, chulai jong speaker ding a request eibol u ahin. Kache nom in sopite ho kei jong na, lekha sim katha nom so, research katha nom. Loi le pai hon eingailu thei lheh jeng un, Meghalaya, Assam a ho, chulai chen khompi hon eiengset uvin, polang a hon eingailu uvin. Hiche condition a hinkho kaman ahin, tu jeng a jong, tip tip u ningkum a pat a hinge hung kisai nge kana ti ahi vang a, jan hi dung a jong eiphone uva. Kahung got vangin, kahung lou joh phante. Ajeh chu Indian conference chu kahung tan, kagam u kamo dalhah theilou, kapot phat teng le, kami kasate kisukha nasa ho aboi jiu ve. Hijeh chun tuchung nei hethem uvin. Ijakai chu kakigong tan. Thusei ding hong chu ka topic hong kasutoh nan hijongle kahung theilou ding ahi kati le. Kaloipa khat pa chu assistant professor pan NEIGRIHMS a pan. Kahin hethem e ati. Hiti chu hi jeng e sopite ho. Sacrifice bol thei thei kibol e. Tuni kei angol a chiva hi. Mo penpen a nei gel uva ahile, navangset behseh diu chu. Mipha kahipoi, jongle. RIMS a kum 10, MBBS kum 5 le keh. Chupeng tah pat teng le, specialist kagajil kit in kum 3. Kum 9 jen campus a kaum a. Mi ho toh, jat dang ho toh, Meitei ho toh, Naga ho toh, Mizo ho toh, All India mi kol jat chom chom ho toh, bu kine khom a hung kihing khom a. I nam dinmun u ipi hi chu kihechen val val a. Kipona behseh a na, i tu i chaten, lunglut tah a lekha sim uva, min adeisah uva, aja uva, angailut theina diu. Lunggel potnatna kinei a. Hiche toh kilhon a, Pathen lou upai umpoi ti kahetchen jeh a galbul a pat a Pathen kabel a chiva kakimanchah ahi. Hiche nasan hi tohnopna in ase lai lai ding nasei ngam uvin kidang kahin sah ahi uve. Hijeh chun Luke a kisei tabang a chu, akisei koi koi. Na, John jong pahcha deh lou, Jesu jong pahcha deh lou. PS jong pahcha deh lou, kheldoh din agot u, koi in nakhel diu ham jong kahet lou. Nakhel u jongle napahcha chom deh lou diu hitabang hinkho chu mihem chu i nati mong mong ham kati hi. Lungset theilou panpi mo hilai hinkho iman u hi. Iti jong kasei chom ding tam kati hi kei vang. Chuvang ding jong kamihem hina hi vang katha se ta chu. Ipi kho tah chua kagidin a kakisuh gim gim ding ham mi tonnopna ding bep a, mihem hina na. Jan lhah jong pung 11 chan operation kabol, in lhun a bu kaneh bep chu. Kalhun chu kalulhuh ka imut, news kavet chu kana imut. Tu jingkah phat tah taona kakiman a kaum nalai. Ijakai hi ibolkhel khat u toh umte ti beh gasei in ti lunggel ahi bou sopite ho. Order ikinei khum ho, press release ikibol khum ho jong chu adihlou khat hitante ti jong gagel ute ti beh chu message lau bou tuni kho in. Tuni kho in YouTube channel jong ivet ahile, chulai a Pathen in eivilna thu hi sanga adem ho thu ngai ding hi mi akichu jo tan. Hiche bang nam mi chun hoiya phattheiboh ikichan diu ham. Sopite ho, Bible ijui soh kei uva houbung hija kho khat a, Sangaikot a jong houin get akisai kati chu katotna hilou pi chu me. Jan hia jong chu local church chu alhen uva. Sangaikot a jong Women Union hon taona man u chu kapachat hi chu. Ahivanga houbung get lah chu local church chu alhen u chu taona ding. KBC jong um, EC jong um, ECA jong um. ZC, ipi tai? MELC um, Presbyterian um, Zo tia jong ni um. Sopite ho, UPC jong um kit a latest. Denomination houbung jouse chu vet uva hile local church chu phapen inte tia, a local a min jang lou pen a chu taona, nampi taona Kuki Women Union ham khat chun abol u ahi na, ka pachat di chu. Lhen di chu hah tho ve ta. Na, Bible khat isim uva ahile, houin khu jai sah doh uva, ikil nau ajat chom beh ahi ahile, iti le GMFDI chu Bible toh kitoh lou ahi nati thei u ham kati chu. Ajeh chu houbung khat in khat chu napom deh lou chu me. Chuchu nasei chu gel det det leu chun na. Koima kidem ding umlou, eihon tao dinga ikikou hin, tao ding pa Pathen oi, ijah kisei phong ahin, ajah nom lou jeh uva chu nahiti tah bon ve tia hung kisei kha jap ji bou, deisah jeh a kisei hin. Na, hiti belbul a le imaiso lou diu chu. Sangaikot a chu, houin, houbung gate lah a, a neutral pen chu local church. Ilhen thei uva ahile. GMFDI chu denomination jao lou chu, idei pom thei lou ham. KBC a hilou, EPC a hilou, Presbyterian a hilou chu, local church nati nom le ti tau. Church jong kiti ngam nailou hi chu, houbung kisem go lou hi jeh a chu. Houbung sem dinga ikichat jeh uva chu, imo dem kit le, dih kit lou chu men. Hijeh chun Pathen in i mi hinau hetchet jeh ahi, a neutral pen ahin lhen jong chu, isan thei lou uva ahile, iti, igenthei nau sot behseh lou ding ham. Sopite ho, Pathen in vang, atahsan ho, khanggui ei phatthei boh diu ahi. Tunia Israel te, Jews te, lhomcha hi vang uva, scientist tam penpen, vannoiya, amaho population hi 0.003%, 1% jong lhinglou chu. Ahivanga Nobel Peace, Nobel Prize, vannoiya miching penpen prize kipe, prize den pen Nobel Prize a khu, amahon 21% akilah u ahi. Pathen loupi hen. Hitabang chihna pe thei Pathen in, chilai a eitahsan ho, khang som geiya, phatthei kaboh ding nahiuve ati chu. Hiche kaphatthei boh ding jeh uvin kipah ahiuvin. Chusanga lenjo chu vangam a nangho ding mun kakoipeh sa aume, Pathen loupi hen. Sopite ho, hiche maimai jeh a jong, chilai taona mun hi, jot thei hita chu. Houbung dang a hitabang promise, kamcheng tah a kisei umlou pi chu. Nam kin tundohna ding promise, ima kisei umpoi. Achalha jing e, sopite ho. Tunia jong itao hat lou uva le boi diu ahi, itaonau alhahsam phat a chu tua boina jouse um ahi e. Atao a nungtol nau mu jongle, ahechen hong kithah gel uvin lang, taonau hung pang pha kit un. Achuti lou le, apohkeh ding chilanga. Pohkeh ding sadem jong thilou me, taona bou a ijo diu ahi e. Naga toh nagal diu vang napel thei lou beh ding ahi e. Hinlah nasung uva gal um ding vang, taona jal a vang najo diu ahi ti. Pathen loupi hen. Jan hin chief guest khat ikikou uvin, athusei ho lah a thupi pen khat chu ipi ham, nahet thei uva. 1993 boi lai in jong, nangho lah a, bah khat toh katao khom uvin, kagam mong vang in boina umpoi ahung ti chu. Hiche sei ho chu, khosapi phai a jong acheng tauve tu hin. Abana chu, tua hi apohkeh didi ho khat akailut got jeh a asei ahi, sopite ho. Phai sung kachen kit ding hi Pathen plan a jaolou ahi. Ivangset diu ahi, sopite ho. Lamkai ho koma kasei ta chu. Hiche ho toh kikhen theng dinga Pathen in eikoi ahin, Pathen itahsan lou uva, eiho chihna ikigel uva, ilungneo uva, igajop u le chun, Pathen tohgon against joh ahiuvin. Miho dehdan a ikigel uva, melmate toh kikhutjopna igel thupi uva ahile, Pathen dou joh ahiu ahi. Hijeh chun Pathen in vang, nikhat niteng le, ikah nikho teng ule imo vet diu ahi. Akisei lou thil ahipoi. Hijeh in sopite ho, taona hi iha bol chet ding lhahsam lou diu, khatna i a dinga jong pha, Pathen jong lunglhai, ikhanggui jong phatthei boh chang ding, inam jong kitungdoh ding, chuteng le gal le tol igenthei nau jong Pathen in asuhchom ding ahi. Ijakai Pathen khut a um e. Pathen in avil nam chu kitungdoh teitei ahi. Sopite ho, lungneo pou hitiuve. Nam lamkai hon jong khatvei chance peu hitiuve. CSO lamkai hon jong avel vel in, houbung lamkai hon jong, nam ingailut uva ahile, ibeidong soh kei tauve. Nagaland nam hon jong, GMFDI athupi poi, evangelist teni jong athupi pen ahipoi. PS jong athupi poi, chilai touse jong koima athupi poi. Ahung vilpa vang athupi. Pathen loupi hen. Tunia ken kaboipi hi, hichea hung vilpa Hatchungnung Pathen, Alpha le Omega, ijakai bol thei i Pathen u chu ahi. Sopite ho, hichea hung vil i Pathen uvin ijat vei mong mong aloupina thu eisei peh u hitam. Khatvei in jong kasei tai, Pastor pan jong, janhi khatvei in jong ahin dongin, kasei in, Pathen in, Alpha le Omega kahi, 39 vei asei tai. Hatchungnung Pathen kahi ti 670 vei asei tai. Asanga hatchungnung jo umpon, asuthip dia umpoi. Hingjing kahi, ati 438 vei asei tai. Kum ni sungin. Michael Vantil kiti hi 232 vei amin phah e. Gabriel Vantil kiti hi 181 vei. Vanmite kiti jan hin la isauvin, van gam a vanmite toh la sah ding kangah le le ti la isauvin. Pathen in ka vanmite kahin solpeh uve tiuvin, eihon vanmite toh Pathen vahchoi khom tauve. Chulai muna. Chuchu i loupi nau hi, chulai hung vilpan ngailutna thuchang aman hi, 1256 vei ahitai. Sopite ho, ngailutna bouva, nana mu katun ding ahi, ati hi gup vei asei tai. Pastor pan ahin dongin atheng atheng kiti hi ijat vei sei am, five times? Nga vei. Kakhol kit in. Hiche jong hin khol ve o tin atheng atheng kiti chu. Atheng atheng tia Seraphim hon eivahchoi e atiu hi. Nga vei asei ta chu. Hiche Pathen hatchungnung Pathen ijakai bol thei in eidinpiuvin, eiumpiuvin, atahsan jousen namel mel un kaheuve. Namel mel un kamelchih uve ati chu na, Pathen loupi hen. Chulaiya, ami manchahpa lup phat tengle Pathen jong lungden un ahi sao hilou hi chu mem. Eivetsoh kei chu mem kimu theilou na. Ama chulaiya tua itia kei tabanga hi, keini mu tabanga nahin vet ui diu chu. Namel mel in kaheuve, ati chu na. Hijeh chun, apao ho jong pao hiuvin, achatlou ho jong chatlou hiuvin, ati ji chu mem. Na, hitabang Pathen nei jeh uvin, Pathen min thangvah in um hen lang. Lungneo po hitiuvin, taona hi, hapan semsem hitiuvin, mi hung hi jongle, ichangseh hi di jongle pang hitiuve. Ajeh chu, ibol phauve. Adih ahi e. Thil dih chu ajui tamlou mong ahi. Lampi neo a che chu, na Matthew bung 7 a jong kisei in, hinna lampi chu neo di mong ahi, mi tam chelou di ahi. Itam jah jah uve. Hapan semsem u hitiuve. Sopite ho, jan hin jong kanu hi kum 83 ahitan, running ahin. Kagavil jing in jole kavil kit ding hin tin. Jan hin jong kagavil in TV a live in ana ve jin. Manchahna se mol hoi hin, ama hi arthritis anei jeh chun ache jou ji hin. Kalah le hung jao jin, kaphoh jin. Ipi dinga nache jin kati lou ham. Nai ti le, nang a hi economic package jouse ka cancel de katipeh jin. Kakitot ji hon in, kitobut ji lou, kakhupna ji val a tin, online in kave ji ji nai atin. Jan hin jong, kanaoteu toh horror movie khat ana veuvin kakitom jah jeng in kabol chai. Nai tiu le ong, tu kalan nangol diu ve kel hati he. Tua chu kave pan e, thilha movie chapang ho toh nave dih poi kati a. Naote ho jong aum uvin. Kanaote ho. Ji le cha nei ngen hiuvin. Nangho program jong chu ijat kana vet chai u ahi atiuvin. Live a vet toh. Gal a mei light bulb khu asat a vot nahet uva mei kiti khon jong gal a navet a alum chu avah namu di alum chu na feel lou di hin amun toh. Gal a katahsan nai tia YouTube in kave nai, ahilou ahile TV a kave jing nai ti ho loi chu nahet diu hi na. Meisel itabang gam mei jong khu molvum kachai di tai en chiva kive a vot kisa blanket kisil hi chu me. Amu nai nai le lum di. Na, iche jou nauva hile, taona mun hi del deu hi. Online a vet toh, offline kihi hi. Nangho jal in Pathen kathangvah in, kalung among in, kalung aneo poi in. Jan hin, Noah thusim, Pastor pan asei in. Kum 120 kong asui chun, nichang asai in, tui let da di mong mong, sai mong mong a um poi. Ache su ache tou in a insung in lhangten tonnopna nanei jing kei nalai uve. 120 a ahin thoh e. Eiho vang, mi ijat i thoh hitam. Asot nai poi, Matthew bung 6 a jong akisun in, Lunga jong akisun in, kamin jal a genthei thoh ho hampha nahiuve. Ipi ahi ti ai? Vana nalom man ding u alen e, Mihem Chapa jal a min nahot bol uva, migilou va nahouset u nadonda teng uleh anunnom nahiuve. Hitia nahou niu chule kipah thanom in lam un. Ven, vana nasan diu tohman alen e. Pathen loupi hen, taute. Pakai, kalou uva najaovin, neikipotpi uve ti kahet jal uvin namin kathangvah e. He Pa, nang neiseidoh sah ho, nang mangcha tan tin. Nahenga kipa thusei pumpum a, Jesu namin a kahin lhan ahi, kakipah e. Amen. Jesus, praise the Lord. Amen. Damsel te. Doctor Hegin, kipapi uvin. Insung family, jingkah seh a taona man mui, chule Pathen in chihna, thepna sangtah apeh a, chulai muna chihna thepna jah dinga Pathen in phalna apeh le anganse ahin, tunin jong Pathen thu man tamtah le Pathen in mapuina ho tamtah vel eiseidoh peh kit uvin, ama kipapi u jal in, khut ha beng na beng ute. Tuni ni 900 alhin ni toh lhonin, ama le family a konin theitui idon diu jong 1000 tah lah ahi. Chukha vala le nungthah kit diu ahi. Hia chu gollhang hon hoitah in hom uvin lang, khat khat in kilah utin, khat in chim ponge ti hon ni ni in kilah uvin lang, tuitah in adon diuvin kahin tem uvin. Tuin Pathen lhachanu evangelist nu, ama phatchaina sem dingin kou tin, a-o jong ijah kha talou hin chomcha houlimna kipa thu seinom nang le hin nei intin. Tun evangelist nu phat ana pe ute. Midang ho tahsan lou ho hin, ama hin ikou uva, tao dan a isei u hin, ihon la o kija kha talou. Chomcha beh houlim hen na. Doctor pa thusei chu chom behseh a, keiho chu apat ham kiti an chaidoh in. Kipa umin, nute didi chu amai jouse u akam ahi jengin. Chijeh a nu hin ahin kilhonpi ji lou ahi. Na vet dan u hoi hi ati dan khat na ho hung ji lou ahin, hethem utin. Nupi ho sang nungah ho kho che kit uvin. Tu lang langa hi asam ahung sao kit le. Ga lam le kilop di dan khat khom kit in na. Ipi ham asei atoh ho atah atah ti hi akilangin. Nam angailutna le Pathen angailutna hi kitilkhouna lentah inei uvin. Ken jong ama hinkho study kanei jin aboi dan toh. Hiche na chungchon a chu Pathen thu aboipi kit na, Pathen thusei a kingaicha kit na, chule na jouse jong chun ama mong mong ti khat hi. Nupi ho didi hin ama na ga tham mai mai le mo dam dam kit ho hin. Chuti tah jong aboina khat ahi. Koima na jinu jong doctor ahin na. Doctor nu kivetsah nge, doctor nu kangaichai ti kam khat jong kija khalou ahi. Doctor pa, doctor pa, um am, hung da ham. Tuni jong chu koi koi ham kakithamsah ding ahi atiuvin. Kimo thamsah sah hiuvin, jou le lhep nan lhan te kati ahi. Hia chu ngaichat dan u, tunin jong Pathen thu lung, amaho, Reverend Seiboi ho sei ho hi, Theokari atiu ham, biam khat ati ho ngan chang ajang uvin na. Atamjo hi akihethei hi. Hijongle phatah tah a ingai le, tuchun kakoma officer khat toh katou le ama chun chi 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 chu tin aledoh chat chan in asei u sei chu Bible aholdoh kit in. Ken lekha them ho hin Bible asim man lou, Bible thu ahet lou diu ham kati le. Amaho hin Pathen thu aha het jo uvin eiho sangin na. Eiho hin i Bible u hi Sunday ni sese le kiphong keh a chu atamjo hin. Bible hi sim mun hi poimo mama jeng ahi na. I sim mun ahile Pathen in cha khu eihoupi a, min thu asei ho jong kilatoh thei ahin. Hia chu tunia jong Pathen toh ana kihou mat lou, Satan gal ana sat lou ho hin, hiche Satan gal isat u, thilha sanga doi le kau imat ho hi, ahet thei lou ta chu. iti dan a doi amat uva, thilha amat uva, kau amat uva, akihoupiu ham. Amaho hi thilha ahiuve itiu le, amaho gel a chu dihchat hita chu. Ahivanga eiho chun, kamelma Satan ahi ti ana kihet jeh a chun nasatah a Satan gal ana kisat na. Adeh deh a gamdang a i um ahile, kol le vai khat chu Pathen nahousah ding ahile, aman ahou lai chu, thilha chu, amasapen a nanodoh angai chu. Nahen louva nanodoh lou le, ama chu Pathen hou naso thei lou ding. Tua kum 20, kum 30 missionary in kache ti ho jong khu, che uva Pathen thu chu asei uva ahivanga Pathen mi ahousah thei lou nau chu. Ahi chu ahou u, athilha chu ahen thei lou jeh uva chu amatdoh thei lou. Akheh a kikheh hi chu. Ta amin u jong kisei da ta, delai dem dem missionary khe ta gamdang a um ho jong khu. Veleu chun kicheh chem in kol khat jong Pathen housah hih lai ve ta. Ahivanga Christmas dunga, Good Friday dunga akou uva, cha donkhompi uva, loi le pai hina koulut uva, lim akilahpi uva, ijat ni Pathen ahou tai ati vang uva, hoiche phat le nahi ji lou pi chu. Ningkum kum masa lang gal kipat masanga jong kei le oi pun laiya, Meitei ho group khat ahung kitol lut uvin. Houbunga chu amin u chu baptisma certificate chu anei uva, ahivanga khat chacha ana pengthah lou. Amaho lah a molnom a khat pa chu thilha nan bol tan. Kamat u le, kei eihou chu eikhen chin louva, kikhenna kanei hon lou, hicha chu kei hi ka Pathen ahi tapoi, amo atia le, kalunghang a le, kabol ahi. Tah a Pathen hou ho chu alona ji kahe pouvin, akicheh lou ho chu, hitia hi kabol u ahi tin, kaman hon in akiphong in. Chua chun jan khat chu mi get tabang counseling kabol hon in ahile, Pathen ijat ham katiu le ahepouvin. Baptize iti phat le chan dem katiu hon jongle ahepouvin. Phat tah tan kaji hon in kahil hon in cha chun amin det le akinungle uvin. Hiti chu ahin, ajeh chu, chu ipi jeh a kasem tile, igal ihet lou jeh u, imelma ihet lou jeh u ahi. Tuni eiho jousen imelma ihet tauvin ahile, thu isei ho hi akimat chat chat jeng tai na. Tuna doctor pan asei jong chu ahet hi chu. Jana pastor Seiboy in asei chu la, Koupuru pa hung jong la phache e. Kaoleng pa hung jong la phache e. Ajeh chu amaho chu ihou hitalou chu. Kiman jeh a thuguh ho kidong. Christmas masanga akiphong deh deh chu nal chu la lamkai jousen ahet na chu. Kiseidoh nom lou. Na, seidoh nom lou pa kihe nom dehset. Nahol lah a mi thum Imphal hung che diu. Na galmi teu toh hung kihou ding. Khat chu number 1, number 2, number 3. Hiche teng chule che hung um ding asei a. Ahile, tu chunga kipa umtah khat testimony neocha khat gajot pa leng. Sareikhong haosapu hi, hilai muna pansa taona manga Pathen tahsan ahi. Christmas masanga hichea Kaoleng pa thuphon chu ahet. Christmas masang, Christmas jou le nai dei tai. Na galmi teu toh kiboina khat nanei diu. In le lou tampi hung kihal lha, naboi diu ahin. Naboi pai, naboi pai lou diu chu, Pathen in nalungput nataona uva konin vang hin control intin, ahivanga gal nanei diu ahi ati chu. Hicha chu aman khulanga khu kigot tupna nei cha. Haosa ching hi chu, amen. Tunin taonan jong kop utin. Jan lhan phone an bol in kipa thu an sei. Ama hi ana kigong tup man ta chu. Itona ba vam kati le, nu lam. Ka kigong tup tauve, olmo hih uvin ati. Lunglhai sela phone a ka kihou hou jing. Ipi jeh a. Nuisat a jan kah khat na chu ga kipat na suhgichat na lhang chang a chu hin tolmang da tiu chu. In ga hal ha da tiu le. Amun a chu Pathen in gollhang pha, VV pha ho ana koi uva, nam sepai ho ana koi. Chat thei talou. Eiho, ibolna bang bang uva, neh pai pai u chu la. Eiho mite hi, imacha louva mi eiho hin ka gel khel lou le. I kihouto uva chu nam mite khu bol chau tin dou tau te ta, akigu tuni chan a um kha lou chu la. Nam sepai ho jong kihouto uva i kinga i khat te khu i bol diu tam ta, abol um kha nailou. Ve leu chun ei gal bol jouse u hi amon ei bol u. Nuisat man a i tham u hi. Hichea chu Pathen kikum ji. Ahi, tuna online a pang hon, Pathen in ka ngailu uve ti jong ama u. Ka nam lhan nai ve ti jong ama u. Vannoi a mi jat na mai ho iti lhan diu ham ati. Pathen lhan na hina le ba na kham kham a, phone a mi na dem dem dem. A lhan lou ba nei va nei tiu. Eiho vang Pathen ei lhan u chu la, amen. Ei dinpi u chu la. Ipi thum na Pathen ei dinpi diu ahi na. Taona a na pan na um na phat na chu Pathen loupi na kiphong. Melma teu, amaho la mo kisujum tau chu la. Sepai hon pura koi kon hi langa hi eimi ho chu guard abol uva sun khat na chu na. Amon in nup tata ahal uva. Chuva chu sepai ho lunghang ta chu la. Chamna kisem a ta na kigat uva na ho hi aphalou jo nei ve ati uva. Abol cha tau chu la, ai khat thei talou chu la. Hiche nam mite Pathen alunglhai na ji chu, Pathen ei panpi i lungthim uva si gel lou chu. Hijeh chun Pathen in ei panpi jiu. Iti phat mo deh diu vang uva hi. Pathen ei lungset u hi. Ti chu kipa thu chomcha testimony tabang. Keini, kei lo ja pu hi tu jing tu jan hi. Ajeh chu tu jing tu jan jong ahi tapon na. November la gal um ding ahi ati ni a pat na chu tuni chan a hi ka mut hon nailou ahi. Ka lal mong mong hon tan ajeh chu agal jong chu ahung lhung kit tan. Kiging a, kitao va jan kho sun kho a. Sun kho jan kho a, hita chu taona ka man a, ka pan hon a. Sat nan tiu le ka kituh tuh hon a lang chu khut ka ngat a ka tao hon a. Akhu langa jong na tao tao ham, i ka ti diu ham, ka jam diu ham, ka pan diu ham ta. Bu kihon uvin lang jan pung 3 a chu. Bu hon uvin lang namse pa hong ne sa uvin lang, nu nao chapa ho jong hangsan tan pang uvin lang kigu tup uvin lang, jan nu in gamla jam doh uvin pang uvin Pakai in na panpi diu ahi ka ti ji hon. Achu phat le chun nute ho chun, akhuti le ong ati kit ji uva. Hita chu gal a in kihal jan ding dia chu, ka kol hon chu ka sim le 36. Kol 36 chu ka kihoupi hon a ka khovah hon. Hiche va chu ka khovah kei hon in Pathen in ei lungset in thina manna umlou ding. Ka miteu khat jong Pakai alung ka ding, ka lhom uve pa ka ta ka kap hon e. Itabang in kian thal ging jong le ka ti hon in ka kap khovah kei hon in. Hitabang news hoilou ija pouvin Pathen ithangvah uvin. Khulanga tahsan ho tampin taona man uva ana ngol uva pan ala oi. Pathen in nam mite khulanga um ho jouse umpi na dingin lunggil in taona na kop kit utin. Chule Mawa langa veleu hen gam nom lai jouse hi Kuki chate ni toupiu chu. Nagaland gam khu bang gam hal kol sila, eimi ho chenna khu nom lai ngan cha. Kol hin ha bol u chu amon jong lai mun a tahsan u chu online a pang u chu. Hia chu inam umna jouse hi kiling ahi na. Mawa langa um ho jong taonan kop kit u hitin. Chule Pathen phattheiboh ichang uvin ka gel le loupi kasa in. Kei didi video in sem ho khu. Atah in kimu hen lang chabi a kichohpeh le kati. Lim kap jong khu them thei uvin. Ka in touna di cham lou tola kilum a, akap ma khu nom tahtah a building thupi tahtah khu kap doh chu. Thupi thei mong mong ka ga gel le ka lungthim a kei in hile o kati. Pathen phattheibohna lhung tan na. Niseh chi vai tou va. I tao til lai va chu i vam u vai gon bat bat nu chu na. Ta i thao gam oi ti. BP jong i nei gam ta diu ka tahsan in. Ahile, i ga va doh le, gari jong athah thah, in jong athah thah kisa jing. Phailei jouse jong i choh chai tau ho kati. Ipi ni a mong mong diu ham. Ngamsei in phailei jouse in nan sah diu na. Ati khu Pu Ngamsei toh hi jou lou ahi. Phailei jouse kihom in. Nute khat le ni ahung uvin tung kah chun kei jong ihung dong uvin. In mun na hopna chu hoilang ham ihung ti kit uve. A kei chun hoilang in mun ka kila ka hop mong mong dinga. Ka nui amo ajah nin na. Pathen haosatna, Pathen phatna chun. Tuna na gel bang bang uva chun lon khum ding ken jong ka dei in na. Nom i sa ven Pathen phattheiboh nei nam sung uva, gih sei thei lou khom in alung lut. Ken kurul hi kana jah kha lou, tulai kurul kaha jah chu. Tuithalang kurul khat. Mangsei veng kom kurul khat. Koite kom kurul khat ati chu. Kurul, kurul hiti kijah jeng. A kurul chu hoiya iti kilah ham, hoiya pat a hung dam jong chu lungdon aumin na. Hijongle Pathen in kurul phathei a eikoi jeh un jong Pathen ithangvah uvin. Ha ho ho tin, Pathen eipeh gam u nomtah in mang utin jang utin. Neo tin don utin nomtah hin diu ahi. Pa banga hung lhun kit nalai diu ahi. Amen. Hiche nikho chu ingah lal tauve. Hallelujah. Hicheng chu hin tin taona himang dinga eikou jeh u chun Doctor pan idon diu theitui jong ahin chon Pathen koma lhandohna abonchan kipa thu sei ute. Kakipah uve Hepa. Anom e Pakai. Katao khom, kaum khom uvin. Chihna thepna napeh doctor ho, engineering ho. Ahilou le ipi ho jat chom chom a nangin phatthei naboh miching milen milal tampi toh kakihou khom jiuvin tunin kanam uva ding katao khom uvin. O Pa, in le lou kihal lha, kidalha, chenna ding neilou genthei chaga tampi toh jong katao khom uvin tuni in. Kanam pumpi uvin Pakai nangin neithupeh jui in hilai a namaicham kabel jing thei uvin nang kathangvah uve. Vannoi a ni 700, ni 800, ni 900 tao umponte Pakai kijom a. Kuki nam mite nalhandohna le nakoudohna, kalamdan nau le nathutep adihna le alamdanna hiche chu ahi. Tuni chan katao khom thei uvin kakipah uve. Nangin namanchah nalhacha ho jong damna napen kakipah uve. Tunin kasopiu Nagaland gam a um ho jong kahin geldoh uvin. Ukhrul gam a um ho jong kahin geldoh uvin. Muntina kanam mite umna jouse Pakai nalhagao vin naumpi ti kamu jeh uvin hallelujah nang kathangvah. Loupina nangma hung changin. Kanam miteu dou dinga kigo ho nangin nadonbut ji nai Pakai. Hin donbut jing. Napanpina kangeh uvin. Kanam genthei nau hin kiledoh sah in lang. Kangeh kadei u nangin nalung hile eipe teitei uvin lang. Kanam pumpi uvin lungkhat in pah bangin lungkhom uving katin. Lhagao lama jong khat jong kidalha louvin nakom bel uvinge Pa. Kangaichat u le tuna kanam uvin kataonau ahi. Thilha sanga doi lakau thujona le mattheina le thaneina jong nanga kon ahibouve. Keihon imacha kaneipouve. Galjona jong neipe jing diuvin kataouve. Tuni in Pa nalhacha in hin nathu atilkhou va, nathu a eitilkhouna ban uva nam mipite dangnouna ding ngailutna in a in neipi le man anei it louvin, o, chatui kam khatcha hijongle tin theitui ahin lauvin. Adon jousen dangnouna kanei uva nangma loupina hi a, kakingailutnau apunna dingin phatthei neibohpeh uvin tin. Tunin kakipatna uva pat achaichan kabolkhel, kaseikhel, katohkhel u neingaidam un lang. Namin loupina dinga kaseikhah, kabolkhah ho kabonchauva dia phatthei eiboh tauvin tin. Thangvah panpi ngan kabonchau thakhel in Nazareth Jesu minin kahung tauve. Amen. Pathen phatthei bohpiu tin khat khat in kitol utin na. Kinel louvin theitui kilah soh kei uvo. Achang lou lou in asum a nakilah thei u ahi. Ajou a Doctor pu in card asei pen jong chu koi koi ham ajao kihepon, nahung kilah thei u ahin. Tuni mi tam uvin, itam jing lai uvin. Saturday nikho sea counseling class um hi. Chulai mun a Friday ni le akiphon lou jong ana um kha jin, hijeh chun tuni counseling a jao kha ho jousen, insung mi loi le pai ho, Saturday nikho sea counseling class a dinga hi in tip uva in pui diu. Chule ho jong ajao kha lou lai in uva le, khatvei beh jao gu te dinga i kitep u ahi. Ajeh chu Pathen thu kihilna class, hitabanga counseling class um hi i nam sung uva um khapon.